Was there any side quests? What am I at? 4,200 ability points. Right, I need 5,000 because it's expensive. Very expensive. Deadly expensive. Alright, let's see what I can get. Alright, what is it? Defender +1, huh? Circle of Heaven, and Sun Bracelets. Okay. Let me see. Defender +1. Throughout history, many prominent battle strategists have declared the best defense is good defense, so with a name like Defender, one might assume this blade is the best of both worlds. It's only a little better than what I've got. Alright, let's make the Sun Bracelets +1 too. These are actually useful. Honestly, I might just put all 3 of those on. I do want to pick these up. Yeah. There we go. Skill, XP, and ability points. So just have those on instead, because those... well, they're always useful. Always good to get those 3 things. Especially since I still need a hell of a lot more gil. A new life. Gav. While the going was slow, and not without the occasional run-in with some strangling orc, I saw Edda back safe to the Shadow Coast where Mid was waiting kindly with the Enterprise. On the voyage home, I like to think the poor lass opened up a little, telling us about her life and the life she wants for her baby. But I suppose it's up to us now to make certain the little one gets it. Right. Nothing new. Okay. I wonder where Edda is. Origin. Origin, a vast structure that lay dormant beneath the crystalline domain for countless centuries. When Ultima scheme reached its final stages, it was summoned from the depths, sowing untold destruction and leaving bleak black skies in its wake. It eerily resembles a mother crystal. It's Ultima. One of a race of ancient godlike beings, it was their creation of magic that led to the rise and spread of the Blight. The few survivors of their race fleeing to the unspoilt land of Althea to attempt to remake the world. For this, they created the Mother Crystals to harvest huge amounts of aether and sowed the seeds of humanity, that might one day produce a vessel strong enough to channel it. That the humans would one day develop wills of their own, they did not foresee. I mean, they spread the Blight by doing that, though. Yeah, the Mother Crystals spread the Blight. Just straight up. Yeah, it looks okay. Everdark. That's cool looking. Yeah, the Mother Crystals spread the Blight. I better go to him first. Yeah, the freaking Mother Crystals pull in all the air. The air that's being pulled in spreads the Blight. So they're spreading the Blight by doing this. Bonk. Living Library. Recorder of the Realm. Oh my. Okay, that's a lot. Barnabas's mother. One of the few surviving descendants of the children of Dismechis, who fled from Valisthea and took refuge in the outer continent, only returning generations later. She and her clan were devout believers in the Circle of Malleus, whose teachings she instilled in her son. Teachings and memories that he treasures to this day. Alas, her beliefs were also to prove her downfall, as she was killed in a raid by the followers of a rival religion. That's unfortunate. Moss the Chronicler. Far-fabled scholar of Valisthean history and legend, when Harpocrates was but a boy, Moss visited his village on the outer continent. Perhaps seeing something of himself in the young scholar to be, the great master took him under his wing. However, their time together was soon to come to an end, for one day Moss and his journal were gone, leaving nothing but a note behind, one that read, "Seek knowledge." Young Harpocrates took these words to heart. The Southwestern Alliance, an entente formed by Dalmacia and the Duchy of Rosaria in the year 850 with the aim of preventing the free cities of Canberra from claiming independence from the Republic.
While the alliance eventually became a three-way affair when Sambrick joined, the bonds between the Dalmecs and the Rosarians remained particularly strong, with Rosaria sharing the secrets of vital technology such as irrigation, and the fleet full of various diplomats between the two nations. Zmeki's Falls. Zmek's Falls. A vast circular cavity carved from the Dalmekian coast, it was here the mother crystal known as Zmek once stood. In the Age of the Fallen, man, hoping to claim the power of the gods, laid siege to the crystal and attempted to gain entry to its etheridge heart. Rather than attempt to fend off the assault, he instead responded by destroying the crystal and its heart. The great crater left behind, standing as a reminder of man's hubris. The continent, a vast landmass situated far from Valsean shores. Aside from the most intrepid traders, few have been known to brave the journey here, there, or back. For which reason, the character and customs of people remain a mystery post. Legend claimed the remnants of the Fallen fled hither from the Twins when their civilization collapsed, but even the most bookish continent would be hard-pressed to explain what became of them in the intervening millennia. Drake's Horn. A mother crystal which stood on the southern Ash, an area now lost to the Blight. The fall of Drake's Horn left Drake's spine the only mother crystal on the continent and sparked a decades-long conflict for control of its ethereal bounty. After much bloodshed, it was erstwhile nation of Veldemirk, which finally subjugated the warring tribes of Ash and established a kingdom around what is now Stonehenge. Mekis, a mother crystal that is believed to have stood in the area of the northeastern part of Dalmekia. Legends tell it was destroyed in a battle between men and gods, a battle so ferocious that it left behind a great crater that can be seen today. War of the Magi? One of many great conflicts waged near the end of the Age of the Fallen, in which mankind, fielding fantastical clockwork armies fueled by powerful magics, fought for control of the mother crystals. This, however, worked to hasten the drain of the aether from the land, thereby giving rise to the Blight. By the time the fighting had ceased and peace was restored, the wounds suffered by both humanity and the land had grown too deep to heal, and civilization began its slow yet inevitable march into darkness. It was only a matter of winters before the 1,000 years of knowledge used to build the great Magitech faded, and was eventually lost to history. Circle of Malleus. The ancient religion from which most recent savior cults grew, its beliefs were originally drawn from the murals left behind by people who lived near the mother crystal, the Mekis. But while at one point it was a faith followed throughout Valsthea, time and fading memory of the ancient culture that spawned it saw it gradually fall from favour. The Bank of Gilbert the Great Lender. A folk religion popular in the free cities of Canva, Gilbert the Golden was a legendary trader who not only introduced the concept of fiat currency to Valsthea, but founded Canva's very first merchant guild. When that same guild was later entrusted to administrating Valsthea's common currency, they chose the name Gil, in honour of their revered founding father. The faith is organised largely along lines of a commercial organisation. Prayers tended to be aimed at bringing prosperity and success in business. Tri-unity of 859, a tripartite alliance formed in the year 859 between Rosaria, Dalmekia, and Sambrick. The purpose was to oppose the independence of the free cities of Canva, due to fears that this might inspire similar independence movies elsewhere in the realm. The alliance was disbanded in 860 in light of an attack on the Phoenix Gate, and the dispute over Sambrick cultability in the affair. The Inner Sanctum. Sacred chambers in which the hearts of the mother crystals shined, erected far before the time of the Fallen, when humanity was still in its infancy. Their original purpose was simply to provide protection for the fragile cause. As time passed, however, they were slowly transformed into places of worship. Magitech, a term that appeared in early histories of the Fallen civilization and describes their highly advanced magical technology, of which the airship is the best known example. They also produced weapons, all but indistinguishable from living beings. It is destructive power rival that of the gods of legend. The early chronicles labeled these beasts the iconoclasts, and it is from this term that the icons of the present day take their moniker, and echoes. Strange clockwork constructs often encountered in near fallen ruins. They were once only ever found protecting structures, but in the aftermath of Primogenesis, beneath the blackened skies that followed, they emerged from the ruins at last, and could now be seen all over Valsthea. Though widely assumed to be vestiges of the fallen civilization, it seems they were in fact originally servants of Ultima, created by him at a time lost to memory, and that it was only over the long years of scavenging wreckage from fallen ruins that they took their current form. Since Ultima's reawakening, they've been guided by his will, and his will alone. Alright. Goodness me. Now let's head around. Phoenix には借りがある。世にできることがあれば力を尽くそう。それに良いおじごを持ったな、イフリート。温かな血のつながりを知る貴公が少し羨ましい。Yeah, I mean they are a good family indeed. 空に浮かぶ黒くまがまがしい塊。
あそこに奴のいるオリジンが。 Everything. Except the world itself. クライブ、わしを褒めてもいいんじゃないか。なんせあのディオン・ルサージを加勢させたのだからな。おかえりクライブ。今回はみんな揃って戻ってくれて安心したわ。あれを見てると It's calling you. It probably is. Ooh. What is it, nectar? One's on Ash. Oh my. Bunch of A's. One S. And even more A's. Okay, there's a lot of these to kill. Alright, I can travel everywhere. Very good, okay. やあ、クライブ。 Let's see about the そ state れ of で the は始 realm. めよ Let's go home. う。情勢の変化を見ていこう。 There's now no crystals at all. The Fall of Drake's Tail meant for a brief moment was the last remaining Mother Crystal in Valisthea. That moment, however, ended abruptly when the spine fell following Clive's otherworldly struggle with Voldemort. After the capital's fall, the sole surviving nation in Ash, shortly after the death of Barnabas Thamius, Scion of Desmatius, in a cat's paw of Voldemort, Drake's spine was shattered, leaving the capital without the Mother Crystal and King. And now there is a crystal. Mechias, which is gone. では、私も思考の時間に戻ろう。Yeah, I'll talk to him in a minute. Should go do these hunts first. Let's see. Pandemonium. Are those few souls able to escape from Ash before the skies change? Tell of Pandemonium, the king of the Orcs who led his fellow beastmen in revolt against the Waldor rule. Though his rebellion was swiftly crushed by King Barnabas's armies, many of the Orcs who now roam the Twins, sating their appetite for human flesh, bears markings, suggest that he still commands his forces today. Okay, but where is he? His armies. Estella, Walwood, that's in Walwood, that's in Walwood. That's in Dalmacia, and that's in Sambrick. Okay, let's see. Gobbermouch. A rogue goblin has been sighted several times in the abandoned village of Isla. Presumably drawn by the stores left behind when the villagers departed for revelry. Though said villagers will not be returning, we shall soon seek to reclaim the village for mankind once this is all over. I suggest we end this goblin's misery now, before he tears down the houses in search of sustenance. And there's Beigel, so Esther, Crichton Hollow, and Halfcombe. As well as wherever the hell you are. Alright, Beigel. Among the divers, beasts? The divers. I assume you mean diverse. Beasts that make their home in Wallowwood. There are many that seem not to be a creation of nature, but some malign god. Beigel is one such creature, a cat that takes an almost perverse delight in hunting down the few survivors of the human race that yet survive on the far continent, and toying with them as a child might a doll, complete with the chewing of their extremities. And Agni. Found a Cursebreakers making their first foray into Wallowwood, encountered this creature near the road through Halfcombe. Though those with the memory of Ash before its fall knew Agni as a peaceable beast, one worshipped as the Jarl Kona of the North, the Aether has since addled its mind, sending it barreling hither and yon, crushing anything in its path. To end its torment would be a mercy. So Halfcombe, Crichton Hollow, and Estalia. Alright, let's go for there. First, Halfcombe. Right, first Estalia. Halfcombe is here, so there's one there. And the other one is up here somewhere. I wonder if... Where's that boss orc? Down here? Probably? Maybe? Alright, let's split first. I'll go crush this goblin. Then I'll go down and kill the big beastie. And I'll go kill the other big beastie in Crichton Hollow. Right. Looking for a goblin. Where would it be?
Over here, maybe? I mean, I killed all the extra beasts and everything. But there's not really anything. I'm not even sure things will fall to disuse, considering the fact that, the Blight's gonna take everything. Then again, the Blight itself causes stuff to disintegrate, doesn't it? That too. Ah, here he is. Alright, Goblin Mitch. I'ma squish you quick like. So orcs are from ash, and goblins are from thingy. Interesting. I think I'm going to switch to Behemoth. Behemoth? The other one. Actually, I'd rather not get hit by that. Alright. And then I'll Zentetsuken. Oh, okay. I want it. Ow. No, no. Ow. Bloody goblin. Sick boy. Yep. Well, I can only hope this gives me 5,000 at the end. You got it. Here, diamond dust you. Enjoy. Ow. Slap me. No, I'm trying to cast an ability. Here. You want a little swing? Here's a little swing for you. Bloody goblins. How did it cross over? The game's 20,000. Not bad. Oh, a primitive battle horn. Well, there's one of the things I need.
As goblin communication seemed limited to a painful cacophony of throaty grunts and raspy wheezing, the beastmen will often employ carved horns such as this one to send messages over longer distances. Yep. That's one of the... Yeah, it's one of the crafting things I need for the Ouroboros and fancy-ass weapons. Okay. Alright, let's head over and down to Halfcombe. There's one beastie to fight here. The bounty. A lot of these are still Akashic, unfortunately. But them. Where's the... I can't remember which one it was. Where is it though? Uh-huh, there's just a random wooden door there. Interesting. Are you? Here? Yeah, it's definitely here. Agni, hey? Another 21,000. And some more renown. You know what I forgot to do? I was going to. Switch my abilities. Oh well. Damn does please. That shattered the whole thing by itself. Jeez. The amount of stagger you can get from that thing is insane. That's frustrating. Here I am actually getting collided with. Oh, I went right through that. Didn't even get a dodge. Bolts. This should hit. Nope. Fucking takes so long to use it. In the air? Alright. Alright. This is going to stagger.
Oof. Ow. そこか遅い Rip. Actually hit it this time. Ow. Holding down the wrong button because I'm big brained. Why am I like this? Why am I like this? I mean, you just keep shooting wrong because of the fact that you have no cooldowns on those things. They're so insanely fast. And I don't even have a reduction. Like, obviously, really could do with one on these. These Flames of Rebirth certainly take their time. I still have enough. There we go. One more Notorious mark down. Let's see. Ah, a stone tongue. Even should one manage to survive the rows of diamond hard serrated teeth lining an Archosaur's jaw, it's likely one's reprieve will be short-lived, as awaiting one just beyond as a granite tongue should finish the job. Alright. I'm fairly certain that is one of the things I needed. Giga Flare and Impulse, yeah, that's fine. I like them. Okay. Now there's one in Critton Hollow. I think the boss orc will be down here. Since that's where the armies are. Is that it? Or is that just a regular quill? Oh, this is the boss. Baigul. I saw this one as I was walking past. I avoided it because I didn't want to fight it. Explains why it's got fancy headgear. Isn't quite what I was after. Oh, perfect timing. That's me. Mr. Perfect Timing. Yeah, like that. Perfect. This'll break it. Yeah. Oh, Mega Flare is so good. I also like Mesmerize quite a bit, actually. Fuck. There we go.
Oh, rude. Here. Also here. What, you think you can be out of range? Ah, no. Here's the diamond dust. Alright, now it's broke. You're in ultra mode, but... Alright. This is the combo I like the best. Yep. The combination of abilities I like the most. Meh, that just said cool whiskers. Alright. Now, first, I will head back to the hideout to buy more potions. Then I'm going to head back over there to go to the southern gate. I think that's where the big orc should be. Yeah, I do believe that's where it should be. 何か用かい？さあ見ていきな。持ってきな。ちょうどいただくよ。いい選択だ。Oh, first, let's see. We'll hunt down this enemy. Yeah, I do believe it'll be at the bottom of southern gates. 1 second. Okay. That. There we are. Now, I just want to head forward. Head straight through Iceblur. Then I will find this big orc. Ultima dumps all of his followers into the universe. Fight. And lose. Alright, strip past the mother's mines. Right into where I'm after going. Now, still thinking down that way. That's a very flooded area. Yep, this is a completely flooded area. Still, where are you, gigantic orc? You are inside this chest. That is rude. Don't do that. Random as hell.
Maybe not in this area. Yo. I suppose it could be right up beside the thing. Alright, there's more chests. Thought it'd be more there, but I guess not. Over here then? Also, does that not count as a place I've been? Does this count as a place I've been? I unlocked the thing, sure, but... Oh, it doesn't show up on the map. There, much better. Now it shows up on the map. Anyway. I'm thinking either where the conservatory is or straight over here. Otherwise, I'm not really sure. Oh, I suppose there's that camp there. Which is where I was going to go anyway, so. Alright, let's see if this big orc chieftain is in here. Garnek. So far, no. Cool, I'll level up. 46, very nice. These balls. That's not in go. Yes, do not believe it is in this little village. Maybe over at the conservatory then. Might be a chest up here though. Suppose I'll check it out. And there is indeed a chest here. Let's get out of here. Try the other side. No? Fuck off. Come here. Look at the weaklings. Oh. Is that it? There? I don't think so. No, it's just an ogre. I don't think I've ever killed an ogre though. Where on earth could this gigantic orc be? Is that another ogre? Yeah, it's another. Eh. Oh. Okay, next down.
Graveyard, I guess. Chest there, very good. Doesn't have anything in it that's of value though. Alright, certainly not the graveyard. To the other side. Oh, no longer flooded. Lindworm, you're not it. Yeah, have some balls. Alright. That was not it at all. But there is a trial here, I guess. Another chronolith, huh? Which one is it? I guess I'll give it a go. Let's see, what are these? Dunya and Heaven's Cloud. Okay. Didn't realize I had to keep pressing the button. 5. Okay. There you go. Well, I thought I avoided it. Didn't even get close, apparently. Yep. This should kill you. Not even close, apparently.
Yeah. Just die already, would you? こいつだ。 Alright, 20 seconds. Oof. Alright, go again, try again. What abilities do I have now? That would be Rift Slip and Heaven's Cloud. Okay. I have no idea how the fuck to use Rift Slip if I'm being real. You're close enough? Goodbye. Alright, die please. I will use that after I am. No. Oh. Messed it up. Ah, man. Fuck, didn't dodge that at all. Fuck. I messed up repeatedly. I kept fucking it up because I'm bad. Alright, next one. I'm literally only getting hit because I'm bad. Messing up the things because I'm bad. Alright, there's like 5 stages or some shit, so. Alright, what abilities are there now? Let's see, Rift Dash and Dancing Steel. Fuck you with your stupid balls. God damn it. Here, you wanna go?
Oh, you're still alive? Ugh, jerk off. Bruh. The fucking time it takes. Just die, you piece of shit. I actually fucking hate some of these fucking enemies. Everything could die. Ugh. Ow. Fuck you. Yeah, no shit. Does it set me back to the beginning or just 3? I've never retried before. No, I don't want to do this. How do I leave? Fuck's sake. Odd. God damn it. Jerk. Alright, you'll die in the next one. There. Honestly, 1 second. Honestly, aren't you a frustrating thing? That stupid rift dash thing, I don't like it. I don't actually know how the hell to use it effectively, so I really don't like it. Get to the end of the combo and use it or some shit. I don't need a recover though, usually. You just have dash. Dash recovers you. Oh. Yeah. Oh, that was maybe bad. You fucker. Oh, ow.
Damn. Here, enjoy it. It's a gift for you. Oh. Look. Here. Gift for you. Goodbye. There you go. What even is this? Striking going to be after using to cancel recovery time for bruises and attacks 3 times. There's recovery time for attacks? Alright. I don't really use attacks that have recovery time, so I don't notice that kind of thing. I mean, I suppose there's some normal hits, but really? Ugh, more Rift Slip, and the Dancing Steel one. This one sucked dick. Here. Oh, it's tier 5, so. Fuck. Well, we're gonna attack behind it. I'm gonna be real, I did not know that it could attack behind it. There. Okay. Fuck! Got hit for no fucking reason. Ow. Oh, me. There. Bro. Fuck off. Stupid fucking Drake. Salamander bullshit. Annoying. Die. I've got a huge amount of time, but I have no HP. Ugh. Final stage. What am I having to do? And what's the thing?
I'd be better for fucking Gungnir and thingy though. Oh, it's a Chimera. It's not that bad, really. What's it? Gungnir, Dancing Steel. Ugh. Here. There, have a level 5. Nope. I'll wait for it to do this. There. As long as it doesn't have another one after this, it's not that difficult. You broke. Okay. Yeah, okay, I'd rather not get hit by you. There. Time's just paused, casual like. Right here. Nope. I'd rather not. Here we go. One Zensetsuken at 5 and it'll die. Here. Nice and easy. Well, the trial proxy was easier than the frickin' random fallen. Will of Darkness, Dancing Steel. Increases dancing steel damage done by 20%. Cool. That is a useful ability. I still didn't find my oak though. The Hand of Enceladus. Yeah, I have not found this orc. Chieftain. Where is it supposed to be? Maybe the Angry Gap? I don't know why it would be there though. Yeah, I mean, I'll go look. Yes. I'm gonna go this way. Yeah, let's see if I can find this bloody thing. Oh, chest. Cool.
Alright. See if this orc is around here instead. I don't know why it would be, but who knows. The blue trifle. Not the kind of trifle you want to eat, though. Alright, where is this frickin' thing? Seriously. Another blue trifle. Don't know who's naming them. I don't know who's naming them after delicious food items, but they should stop. Actually. The adamantoids. That way? Oh, there's a chest there too. Go further along. Aha. This way. Oh, there's another freaking. I don't know this. And a Mazamune. And it's just worse, unfortunately. The warriors of those islands, situated off the far eastern coast of the southern continent, are a curious lot, choosing a cloistered existence upon their lonely archipelago, seemingly content with the constant squabbling over lands within their own domains. As opposed to setting out to claim territory anew, that's fortunate for the rest of the world, as the warriors are peerless when it comes to swordplay. And a rare? Sure. Cool, why not? These are pretty quick abilities. Let's see. Rhyme. Mesmerize. Alright. Alright. What's this? Hit 2 enemies with a single thing, hit 3 enemies with the rhyme. Okay, easy enough. Never really used rhyme. Mostly because I use diamond dust constantly instead. Alright, what abilities? Mesmerize and Ice Age. Okay.
getting hit by no reason. Really? Double really? Jerk off. Oh my god, stop doing that. Here, enjoy. Burn a bit. Oh, that was bad. That was bad. I was very bad at the end there. Whoops. Messed the timing up completely. Whoopsie. Cool. Alright. Cooldowns on Shiva's abilities are just so far beyond anyone else's. Insane. Let's see. Ice Age and Diamond. Huh? Alright, you can get Diamond Dust straight away. Really? Whoops. There. Use the Diamond Dust straight away.
いつだ。 There you go, Lich. You're done. Got over 5 minutes. You get frickin' all of the limit break on this as well. Eve is just like straight up better than all of the others. It's ridiculous. That fucking Ultima. Really? Okay, so Rhyme and Diamond Dust. Really, Rhyme? Ugh, that's unfortunate. Why am I taking damage like a dumbass? Ah, it's the Necrophobe, sorry. Not thingy. That's not even close. Fucking ow. Nope. I'm in the middle of dodging and getting hit. Rip. Alright, you're no longer staggered, so here's Diamond Dust. Oh, that's been playing bad again. Freeze, pal. With red and there. This should probably do enough damage. Yeah, it did. Alright, I still haven't found my orc though. Yeah, you get a little bit of experience. Diamond Dust damage increases. That's not bad. It's not bad at all, really. Right. Anyway, another groan was done. Never be able to do the Garuda one though. Alright, there's the Hand of Rhea. Very good. And I still don't know where this orc is. Maybe it's in that little area that's kind of off the beaten path. The dragon was in a pretty random area too, after all. So it's a possibility. I don't see why we'd be here on the Shadow Coast, but I guess I'll go find out. Alright, skate far.
Don't care. Goodbye. One potion. And is Wolfdar. This is what I want to see. It is. And I mean, I highly doubt it's here, but let's check. Is it here then? Fucking is. Alright, there's pandemonium. Holy. You wanna go? Here, freeze. I still need to upgrade that. Okay. What the fuck was that? Holy. Why am I getting hit by things that I can avoid? Truly, a question of all time. Like, why am I bad when I could just be good? Truly. Hey, he's only level 45. Why is that freaking dragon the highest level so far? Alright. No. I really do not want to be hit by that at all. So bad. Much better. There we go. Okay, Richter Sahara is absolutely just insanity. Don't mind me, I'm just getting beaten. Here. Enjoy my Giga Flare. Yeah, I need to upgrade this Giga Flare. Here, stagger. Oh. Jesus. Alright, you're getting back up. No, thank you. Fuck. Jeez. Why am I like this? There. No. You don't get to avoid it. Boy. You're a dangerous fella, you are. You are a dangerous fella. Ah, that's a stained loincloth. Great. That was one of the things I needed for some of the equipment.
Modesty is not a trait that comes to mind when one thinks of an orc, so it's a mystery why they bother to wear a loincloth at all when those thin strips of cloth only afford nominal protection, and leave naught to the imagination. There are some scholars, however, who argue that they are vestiges from when the creatures were more civilized and serve as proof of a devotion of the species. A devolution of the species, not a devotion. I suppose it could be both, but hey. I do want to... What am I at? 4,800? Kinda want to get that, but... Never actually upgraded this. 6,000 for the final. Oh my goodness. That's very expensive. Alright. I'm gonna pick up this. Was it a chest I just saw as well? Yeah, it's right here. Let's grab this chest. Some Regal Arm Guard. Is that better than what I've got? No. Now. There's still some hunts to do. Just a couple. So yeah, that's good. One moment. Here we are. Let's just see what the other hunts are like. Yes, well, don't listen to it. It's a rock. Now, there's still these two. The Croc and Sandbrick and Titan's Wake and Dalmercia. Alright. Titan's Wake first then. Usher to the underworld. Travelers to the Gilded Path share stories of the Crystal Giant, a beast who haunts the paths less trodden, illuminating the shadowy canyons with the unmistakable blue glow of Aether, and painting them red with the blood of his victims. Our suspicions are correct, and this creature is another construct of Ultima. Then only by laying him low might we truly begin to live on our own terms. Titan's Wake and Dalmercia. Let's go do that. Quick like. There's the Titan's Wake. Yeah? Alright, let's go to Krov. One sec. Okie dokie. I want to. Actually. I think it might be in the little bit on the left. Oh, I didn't get it. Rip. Oh well. What can you do? Maybe. Oh, right here. Oh, it's one of these ones. Thanatos. 23,000 gil as well. Oh fuck, ow. Taking damage for no reason, as per. Why are you continually... Here, diamond. Fuck me. Stop spirits with outing. You're not the only person who can laser beam though, you douche. There.
are you doing now? Okay, level 4 Mega Flame, go. Staggered, randomize. Spam with the pook out of it. Alright. He's next. This is okay, you're still kind of exploding the ground, which is annoying, but okay. You want a spirits within? I'll spirits within you. The Giga Flay. Diamond Dust. Yeah, enjoy. There we go. What did he give me? Ah, one of the dark steel. Extremely similar to iron, yet darker, harder, and heavier. Whatever fell magic's ultimate employs in its creation, the metal has thus far proven impossible to reproduce. Obtained by a beaten Thanatos, or the Prince of Death. Alright, then there was another one over in somewhere else. Huh. What's that? Oh, you actually have some stuff for them? Hey, what's for sale, I wonder? Back in a moment. Well, I was gonna... Yeah, right here. Okay. What have you got for me? Get rid of the empty shard. Buy these. It's 40,000. I don't want to spend 40,000 on that. The Breath of Darkness. Dancing skill down, huh? It's not bad. Really? That and a Dion. That's the freaking Garuda one, which is insane. Right, I need to go back here to figure out specifically where in Sandbrick the other one was.
1 second. The Blood Moon. After the collapse of the fallen civilization, their technology slept silently within the ruins of their airships for many a long year. However, of late, these echoes of the fallen age have begun to awaken, attacking any strangers on sight. Presumably as they were designed to do. While some are easily escaped, this particular echo persists in pursuing its targets until they lie dead in the dust. The Croc, eh? Over in Sombrick. Where's the Croc? Right there. Alright. Off to the Dragon's Aviary again. Not the first enemy I've dealt with in the Croc. The Fallen really are spreading out a lot. Alright. Just through here. Past that judge's home. It's like a 7-foot long spider. Of course it's a black widow. That thing looks like it'll fucking kill and eat people for fun. Right, here we are. This is where the bomb was, I believe. That's a big sphere. Alright. Control node again, eh? Alright, Terminus. Let us fight. I said fight. I mean, I'm going to destroy you entirely. You're not going to be able to fight back. Here. Take a flare. First part of stagger. Pretty good. Alright, now. Oh.
Finally. And then I get hit by the ball. In the ball. Oh, I was expecting it to be more grounded. Yeah, I was expecting it to do that one, not freaking. It just slaps you and drags it across there. There. No thank you. With the balls and the gigaflip. Oh no, it's dead. You have no chance whatsoever. Yeah, just no chance. 2 meteorites, that's just worthless. You didn't even have anything of value. Like, actually nothing. What on earth? I think that's every bounty done again. There shouldn't be any more hunts for now. And I'll talk to Otto, I guess. I'll save and then talk to Otto. Right, is that everything? Oh no, I should go talk to the blacksmith because I have enough to make some of the stuff. Yeah, okay, that is everything. Let's go talk to Blackthorn to see if he has... Or rather, I can make some of these stuff. I can, in fact, make some of the stuff. Stone tongue, common flower, and an orichalcum. Alright, let's make Ouroboros. The sons of Ouroboros. Now, I just need 2 more orichalcum and another dark steel. Yep, 2 more orichalcum and another dark steel. Which I can only get from hunts and side quest stuff. Okay. Is it appearance? Yes. Ah, it's Massamune. Okay. I'll just leave the sword as it is. Once I get up to Ottawa's, I will save. There'll probably be some more side quests. I've passed this a little bit. Then you've got to kill Ultima. Right. 戻ったか、クライブ。空に浮かぶあの気味悪い塊は何だ。一体何があった。これから状況を説明する。みんなを集めてくれるか。わかった。ちょっと待ってろ。みんな集まったか。察しの通り、空に浮かぶ黒い塊はアルテマの仕業だ。そしてあの内部にはオリジンと呼ばれるものが存在している。そのオリジンのせいでクリスタル自治領は壊滅。我が祖国は失われたわけだ。自治領にあった戦闘、あの遺物は古い文献にも登場する。あれはおそらく地表に出ていたオリジンの一部だったのだ。
古の時代からあの場に眠っていたとは驚きだ。黒い塊が現れてから突如アカシアに襲われて各地が混乱しておる。ランデラですらな。一体どうなっているというのか。各地でアカシアが増えてるらしい。要所には石の剣を向かわせたが、それもいつまで持つのかわからねえ。この隠れ家では具合の悪くなった人が出始めたわ。まさかアカシアになるなんてことないとは思うけど。もしかしてあの塊はエーテルを吸収してるんじゃないかしら。マザークリスタルのようにエーテルが集まるのが見えたの、ストーンヒルで。だとすれば黒の一帯が急速に広がっているという報告にも納得が。あれが大地から強引にエーテルを吸い出してだとしたら、地上のエーテル濃度も上がっているかもしれない。それがもしや原初のくさびの効果を加速させてアカシアたちの増加に。そういうことか。問題ない。アルテマは言っていた。オリジンをもって本来の力を蘇らせると。つまりオリジンに行くことができれば、どんな形であれ奴とまみえるはずだ。でもあんなとこまでどうやって行くんだ。空は飛べないぞ、さすがのエンタープライズも。それはここまでにしておくか。この場で考えても結論が出るもんじゃないだろう。おのおので対応できることから始めてくれ。クライブ、いいな。なあ、そうしてくれ。さあ、それじゃ一旦解散だ。ここまで来たらジタバタしてもしょうがない。疲れたろ。お前も少し休め。分かってる。どうしたんだ、ジョシュ。Well, we don't have an airship. Yet. There's no reason the Enterprise can't fly. Except they haven't made it that way yet. Already made a mithril engine. I'm sure she can go further and make an airship too. たとえ俺たちがアルテマに作られた存在だとしても、こうやって生きている。どんなに無様で愚かだろうが、俺は生きるために戦いたい。それはアルテマも同じだった。生き残るために新たな世界を作ろうと。つまりこれは互いの生き残りをかけた戦いなんだ。人と神のね。そしておそらくどちらが勝ったとしても厳しい世界が待っている。アルテマに負ければ人は滅び、勝っても得られた自由は間違いなく人に新たな枷を生み出してしまうから。だが人には意志や思いがある。いつかその枷を外せるはず。困難でもいくら時間がかかっても、みんなが手を取り合って何倍もの力で立ち向かっていけるだろう。俺はな、ジョシュは信じてるんだ。
人が人として生きられる場所はそんな世界だと。そうだね。僕たちは信じる道を進もう。あとはどうやってオリジンまで行くか。僕の翼であそこまで飛ぶ。かなりの距離を飛ぶことになる。お前の体調だって万全じゃない。体を気遣え。兄さん、僕はフェニックスのドミナントだ。きっと何とかしてみせるよ。これは僕たちの問題だろ。分かった。頼む。決して無理をするなよ。いいな。戦うのは俺の務めだ。頼りにしてる。待て、ジョシュア。キコーラの目的はアルテマを撃つことだろう。ならば本陣を叩くまで戦力は温存すべきだ。イフリート、気候に召喚獣の力を食われたドミナントもまた権限できるというのはまことか。ああ。しかしあれは己を捨てる行為だ。余がオリジンまで送ろう。その力は決戦まで取っておくといい。ディオ、なぜ？下手をすれば人としての全てを失いかねないぞ。かの地までは持たせてみせる。一度は失った命だ。もう恐れないさ。それにアルテマにも大きな借りがある。一人でも行くつもりだったからな。感謝するよ、ディオン。礼なら終わってから聞こう。Just need to way into that crystal. ディオン・ルサージュは覚悟を決めた。俺たちも行くぞ。そうだね。しっかり支度をして出発しよあとはジルとも話しておかないと。 Okay, still on the balcony. Here we go, Jill. Let's chat. 支度は済んだの？あらかたな。アルテマを倒してくれよ。奴はバリスゼアに災禍をもたらし、あまたの人生を狂わせた。今度こそ全てを終わらせる。神を相手に戦うんだ。これまでで一番の大戦になるな。じゃあクライブたちが無事に帰れるようにメティアにお願いしなきゃ。待ってるから。約束しただろう。また一緒に月を見るって。ええ、信じてる。よし、悔いが残らないようできるだけのことをしてから出発しよう。 Damn. Okay, that's a lot of stuff.
2, trial and error, where there's will, there's company, knows what's on there. Aim and high, litany of errors, jeez, that's quite a few. Cool. See the origin one, yeah? Lines in the Sand 2. There's also Duty Undying 2. See the missives. In a mood. In case you haven't noticed, your poor hound spends all time as of late on the rear deck whimpering like Gavinus cups. Something ain't right, and my gut tells me it's not to do with the supply of antelope. 気になるな。裏デッキに行ってみよう。In search of a lost tome. Reluctant as I am to add to your burdens, I would ask your aid in a personal matter, albeit one that may be beneficial to your cause. There exists ancient text deemed so interesting to modern thought that mere possession is deemed a crime. And it was a chance encounter with one such tome, from a distance, that sparked within me the scholastic curiosity which burns to this very day. I wish to enlist your aid in reclaiming that text. Should you require further incentive, know that I'm willing to offer compensation for services rendered. 珍しいな。彼女からの頼みとは。Alright. He's on the other side. Hey. Let's see. No new hunts, but there are the Alliant reports. Vivian, obviously. Oh, goodness me. So many right now. Alright, go to Byron. Oh, クライブ Three's company. クライブ待っておったぞ。ラザフォードから知らせがあった。世話になったな。いえ、お気になさらず。奴の報告を聞くに、わしの思った以上に世界は切迫した時局にあるようだ。おじさんが危惧することは現実のものになりそうです。未曾有の大混乱。明日にでも民のタガが外れてしまうかもしれん。民誰しもが理性を失った獣になるのだ。かつてのアナベラのように。それだけは何としてでも避けねば。はい、そう思います。大きな問題となっているのは兵士の暴走、物流の停滞による食料不足、そしてそれによる民の動揺だ。多くの民は為政者を失い、混乱の中でさまよっている。民が立ち上がり、自治を行っている町もあるようだが、それは全体から見ればごくわずか。国や軍に頼れぬ今、わしらが動くほかあるまい。誰かが道を作ってやらんとな。おじさん。問題の一つ、兵士の暴走については、治安の維持に大きく影響する。真っ先に手を打つ必要があるだろう。そのため、知人であるハベルに協力を仰いだ。確か共和国の軍人でしたね。巨大なダルメキア軍の参謀を務めるほどの男よ。あれの他に適任は思いつかん。だが、奴は条件を出してきよった。条件ですか？ああ。滞在人シドとの面会をな。わしに手を貸すということは、遠からずお前にもつながっていく。故に一度直接会って、シドがどんな人物かを見極めたいそうだ。クライブ、どうか協力してもらえないか。ええ、構いません。他ならぬおじさんの頼みです。断る理由はありませんよ。それに、この混乱を収めたいのは俺も同じですから。礼を言うぞ、クライブ。早速ハベル卿と話してみましょう。彼は今どこに？迎えにやったラザフォードと共にランデラ関所の前にいるはずだ。わかりました。それでは行ってきます。クライブ、頼んだぞ。Okay.
Let's see. It's these 3 right here as well. It's 2 there. Whatever, I'll take up all the quests. Joshua? 兄さん Where there's a will. どうしたんだ、ジョシュ。神妙な顔をして。実はシリルから知らせがあってね。父上の遺言書が見つかったそうなんだ。そんなものをどこで？ロザリス城だよ。ここ最近賊領総督府が弱体化したのを機に不死鳥教団は改めて城内を調査していた。そして地下墓地に隠されていた遺言書を発見したと。地下墓地。フーゴと戦ったあの場所か。このことで僕たちに伝えたいことがあるみたいだ。兄さん、シリルに話を聞きに行かないかい？ああ、そうしよう。父上の遺言なら放っておくわけにもいかない。ありがとう、兄さん。それじゃあ支度ができ次第タボールへ行こう。Alrighty. One moment. Yeah, 1 second. No, there's DLC. Yeah. Okay. Alright. I think... Oh, it's fine. Where there's a will. Doris? シド、ご相談が。どうした？私の主人だった先の奴隷商人から荷が届いたのです。自首をする直前に出したものでしょう。中にはウォールード王国におけるベアラー兵の管理記録が入っていました。なぜそんなものを？私への罪滅ぼしなのかもしれませんね。次の仕事先だったみたいですから。記録によればバルムンク監獄という場所に主を失ったベアラーが囚われたようです。本来ならそこでベアラー兵として教育されるはずが、監獄が破棄されたことで今も取り残されていると。奴隷商人は彼らをさらい密売するつもりだったのか。もしベアラーたちがまだ生き残っているなら私たちの手で保護したく思います。ですが危険なウォールード領に他の隊員を向かわせるわけにもいきません。そこでシド、あなたの力をお借りしたいのです。バルムンク監獄の調査にご同行いただけないでしょうか。協力しよありがとうございます、シド。う。だがウォールードはあの状況だ。調査をするのはいいが、ベアラーたちは残ってないかもしれない。シド、実は記録の中に知った名を見つけたのです。かつての仲間でチャドウィックと言います。ベアラー兵としても優秀な男でした。もっとも本人かどうかの確証はありませんが。仲間に加えたいか？生きているならば。分かった。とにかく現地へ行ってみよう。バルムンク監獄は灰の大陸中部レーベンウィット城塞に隣接しているようです。私は先へ向かい周囲の状況を確認します。監獄の前で落ち合いましょう。ああ、無理はするなよ。Alright. Let's see. This one here. That one. These 3. There's even more side quests. Alright. シド、お願いがあるのですが。なんだ、言ってみろ。はい。先日救助されたベアラーの一人が石の剣への入隊を志願しているのですが、入隊前に適正試験を課すことになっており、その審査をやっていただけないかと。審査？どうして俺に？その志願者が石膏になりたいと申し出ているのです。しかし石の剣には石膏隊と呼べるものはなく、隊員が各々に活動している状態。
経験のある隊員たちに審査してもらおうと思いましたが、あいにく出払っていまして、外に出ることの多い指導なら第三者の視点でご判断いただけるのではと。なるほどな。どうか適正試験の審査をお願いできないでしょうか。引き受けよありがとうございます。入隊志願者はノースリーチ付近に待機させています。後ほど私も向かいますので、現地で合流しましょう。ああ、わかった。それではよろしくお願いします。Yeah, there's another prioritized one. よし、支度をしたらノースリーチに向かうとしよう。Okay, cool. 調子はどうだい? Let's see. It is just under new management there. There's nothing in Rosaria. There's Duty Undying and Lines in the Sand. And there's nothing in Wellowwood. Alright. About that book. 手紙を読んだぞ。書物探しを引き受けよう。実にありがたいことだが、こうも簡単に君が受けてくれるとは。いつも頼み事をしてばかりだからな。たまにはお前のも聞いてやるさ。君の行為に感謝しておこう。だが、あの書物を探すのは一筋縄ではいくまい。世に数冊しか出回っておらず、その全てのありかが分かっていないのだから。語り部からも諦めるよう勧められたよ。とはいえ、書物となれば一番詳しいのは彼だ。俺からもハルポクラテスに話を聞いてみよう。無茶であることは承知の上で頼む。クライブ、どうか手に入れてほしい。外観の処刑。私が学者を志すきっかけとなった金賞。Alright. On that book. There's still 3 here. And I'll go get them. What was that about? これまでいろんな男性を見てきたけれど、私にとっての一番はあなたよ、シド。私はここであなたの無事を祈ってる。必ず帰ってきてちょうだいね。Oh. Who was it then? Alright. 先生、どうしたんだろう。Alright. Another note there. Alright, let's see what the kids are wanting. シド、ちょうどよかった。なんだ、また何か分解でもしたのか。もう違うってば。ミド先生のことで相談があるの。先生、少し前から様子が変で。なんだかずっと考え事してて、僕たちと話してても上の空？上の空。そう、上の空なんだ。少し前というのはいつのことだ？ほら、ミド先生の大事な船でシドを助けた時。ドレイクスパインから戻った時か。エンタープライズにも被害が出たようだからな。大事な船壊れちゃったの？だからミド先生は元気がないの？ミド先生にはいつもみたいに面白いものを作って笑っててほしい。ねえシド、先生のところに行ってきてよ。ミド先生を元気にしてあげて。わかった、俺が行くとしよう。少し話をしてみるよ。本当にありがとうシド。ミド先生はきっと工房にいるよ。あそこはミドのダンジョンだよ。ああ、待っていてくれ。Aiming high. She wants to make an airship. Go to mid. She's busy designing one. 少し話が。なるほど、こうすればよかったのか。だとしたらミスリル機関を改良すれば。もしかしてお前、隠れ家に戻ってからずっと船の改良のことを？当たり前だろ。
今考えなくてどうすんの。まったく子供たちが心配していたぞ。お前が落ち込んでるんじゃないかって。そこまで没頭するのは相当のことだろう。俺にも教えてくれないか。エンタープライズはこれまでにない高速船だ。だけど所詮は船。速度には限度がある。もし飛空艇みたいに飛べたならドレイクスパインでももっと早くクライブの元に駆けつけられたはずだろう。今は船を飛ばす魔法なんてないし、大昔の連中に負けたみたいでなんだか悔しくてさ。でもこの設計がうまくいけばエンタープライズが化けるかもしれない。幼い時からぼんやりと思ってたけど、そろそろ真面目に取り組んでみるよ。まずは実験からだな。俺に何かできることは？さすがクライブ、持つべきものは頼れる頭だ。だったら一緒に実験用の模型を作ってくれる？私が設計をしている間に材料を集めてきて。そうだね、材料の一つは組み立て用の潤滑油。以前オールドヒルで使ってたような造船用のものがいい。もう一つは模型の基柱に使う軽くて丈夫な魔物の骨なんだけど、こっちは当てがないな。それなら石の剣の連中に聞いてみよう。彼らはよく獣や魔物と戦っているからな。そうしてくれると助かる。それじゃあクライブ、材料集めは頼んだよ。よし、 Alright. まずはサロンへ行って石の剣の誰かに聞いてみるか。ミドがいる間に次はDirectly behind me. そうね。隠れ家のみんなにも次はどんな話を書いてみようかな。 Nope. Under. 恋の物語 Okay. がいいわ。幸せな結末にしてね。Well. No, above. You're really high up. Alright. Which has to. 空に浮いてるあれ落ちてこないよな。 Alright, let's talk, Herman. シド、今お話をしても？ああ、構わない。私はヘルマンと言います。先日石の剣に入隊したものです。どうか私に灰の大陸への渡航を認めていただけないでしょうか。灰の大陸は危険だ。石の剣といえど隊長以外に渡航許可は出せないはず。なぜあの地へ？実は手に入れたいものがあるんです。私はかつてウォールード王国にあるバートバッハ孤児院にいました。しかし孤児院というのは建前。あそこはベアラーの子供たちを兵士として鍛える養成所だったんです。痛みに耐える折檻や感情をなくすための訓練、兵士となる前に大勢の子供たちが命を落としました。そうだったのか。死んでいった尊い仲間たち。私は彼らがこの世界に生きていたこと、一人一人の名を覚えておきたいのです。そのためには孤児院のどこかにあるはずのベアラーたちの名簿がどうしても必要で、指導お願いです。私を灰の大陸へ行かせてもらえませんか？ Nah, I'll just go. 理由は分かった。だが石の剣の規則はオットーが定めたものだ。この場で渡航許可の例外を認めるつもりはない。そうですか。やはり無理ですよね。代わりに俺が行くことならできる。ベアラーたちの名簿を探してみよう。本当ですか？ああ、任せておけ。ありがとうございます、指導。バートバッハ孤児院と言ったな。それはどこにある？はい、ビザールグレス平原の丘の上にひっそりと立っています。そうか。では待っていろ。どうかお気をつけて。 Okay. Litany of errors. Alright, now. Down. That's the curse breakers.
way. Here he is. Ah, that's Toggle's thing. Okay. Oh yeah, Toggle. He's still Drone Striker. Okay. Let's chat, Toggle. What's going down? トルガル、カローンが心配してたぞ。何を見ているんだ？そういえば、この足の飾りはいつから？シドがつけたんだよ。初めて隠れ家に連れ帰った時にね。シドが？この子が来たばかりの頃は自分の前足を噛む癖があったんだ。見かねたシドがそいつを無理やりはめたのさ。トルガル、どうして？語り部によれば、魔郎ってのは一度主を定めるとそばを離れたがらないものらしい。あんたと離れてしまったことに心が耐えきれなかったのかもしれないよ。外してほしけりゃてめえで探し物を見つけてみろってよくシドがトルガルをからかってたもんだけど、まさか本当に見つけてくるとはね。そうだったのか。すまなかったな、トルガル。よし、そいつを外してやろう。おや、存外気に入ってるみたいだ。そうか。これはお前にとってシドの形見でもあるんだな。なんだ、外へ行きたいのか？ Okay, I can do that. やっぱりどこかに行きたがってたんだね。私の思った通りさ。俺なんかよりずっとトルガルを分かってる。そりゃそうだろう。この隠れ家で一番面倒を見てるのは私なんだから。カロ、ありがとう。いつもトルガルを気にかけてくれて。この子はおしゃべりじゃないから気が楽なだけだ。ほら、さっさと言ってやんな。Do that? たまにはトルガルに付き合ってやるとするか。Just mark it out on the map for me. He's just there. Okay. カローンや各地にいる協力者。それでトルガル、どこへ行きたいんだ？困ったな。それじゃわからないよ。トルガルの行きたいところ。お前が裏デッキで見てたのはロザリアの方角だったな。そうだ。久しぶりにあそこへ行ってみるか。俺たちの秘密の場所、ロザリス城が見えるあの離れ小島に。よし、決まりだ。ならまずはポートイゾルデに向かおう。近くの桟橋で船を借りなければ。Okay. Talk to him about this book. おや、クライブ。どうかしたのかね？あんたに聞きたいことがある。外観の処刑という書物のことなんだが。はは、お主の口からその名を聞けるとは。赤先生といい、珍しい書物を好む。一体どこでそれを？ビビアンからだ。手に入れてほしいと頼まれた。赤先生も諦めがつかなかったか。あの書物はもう世には残っていない。執行者によって
処分されただろう。執行者。偉大なる知識や伝承、それらの記された書物を禁書と定め、その回収を責務とする集団と聞く。特に九段の外観の処刑にはベアラーに関する真実が書かれているという。歴史を覆しかねないほどの代物。故にこの書物もまた禁書となった。目にしたことすらないわしに真偽はわからんがね。そんな奴らが。すでにあまたの書物が彼らの手の中、どこか想像もつかぬ場所に封印されたか、はたまた塔に焼かれてしまったか。ではビビアンから書物を奪ったのは執行者に違いない。奴らはなぜそんなことを。さて、何せその実態は曖昧模糊としておるからの。分かっているのは執行者という号だけだ。安易に受けたはいいが、こいつは善と多難だな。こうなったら一縷の望みにかけて大陸中の書物を調べてみるか。大陸、そうか。灰の大陸なら、あるいは。執行者の話を聞くのはこの風の大陸のみ。灰の大陸は未だ手つかずかもしれん。クライブ、ガルニックという村へ向かえ。古い知人の家がある。記書の収集家でな。昔自慢していたのを思い出したよ。戦で死んだ後も家はそのままだったはず。だとすればそこにあるのが外観の処刑の最後の一冊だ。彼は書物を通じて知識を広めることを生きがいとしていた。蔵書の一つが役に立つとしたらきっと喜ぶだろう。ありがとう、ハルポクラテス。早速向かってみるよ。Alright. Go ask those bearers. Yeah, curse breakers. Just up here. 薄気味悪いな。Alright, Ronan. おや、シド、我々に何かご用で。ああ、力を貸してほしい。ミドの頼みで軽くて丈夫な魔物の骨を探している。心当たりがあれば教えてくれ。そうですね。骨というわけではないですが、デザートアダマンタスの甲羅なんていかがでしょう。甲羅は骨の一部ですし、何より軽くて丈夫。加工次第で十分にお役に立てるかと。なるほど。それなら要件を満たしてるか。デザートアダマンタスといったな。生息地はどこだ？コラバ牧地のウルドビツハイソン付近で目撃されています。ただかなり手強い魔物ですから少々苦労するかもしれません。分かった。心に留めておく。ありがとう。Great. An oil and a desertorian caravan. Alright. Now, there are a lot. Like an actual serious amount of bloody thingies. And of course there's that one. Nobody's tool. Lightning Pharaohs and an inconvenient truth. 3 different ones there. That's the more than word. Okay. Suppose I'll go get the oil. We'll get the oil first.
ミドが言っていたのはこれか。辺りをもう少し探してみよう。 There's another one there. これでよし。 So now, I want to go to Modern Words. Hey, you know, fuck it. I'm in this area. Let's go do that. Unless it's DLC, in which case, Luke. I don't want to do the DLC yet. Ooh, just two. Alright. Let's go on the blue boat. さて、この小舟を借りるとしよう。トルガル、島に渡るぞ。昔は抱えて乗れたが、今のお前じゃ船がひっくり返りそうだな。冗談だよ。僕はここで待ってるよ。トルガルとゆっくりしてきて。ああ、少し待っていてくれ。行こう、トルガル。Off we go to wherever it is we're going. Alright, now we're on an island. あの頃のままか。秘密の場所があるのは島の中央だ。この道をお前とよく競争したな。Great. A rookery, yeah? 鳥の巣か。ここは俺たちの秘密の場所だったな。ここにいる間だけは解放されたよ。立場、力、責任、ただの子供でいられた。あんな姿を見せていたのはお前だけだ。トルガル？もしかして城から？フェニックスゲートも。これをお前だけで。それは俺の。まさかずっと探してくれてたのか、俺を。ありがとう、トルガル。クライブ・ロズフィールドを忘れずにいてくれて。
いつは持っていこう。思い出を忘れないように。Alright. Got a training sword. Oh, he's off. Further in. What's this way then? この先からロザリス城が見えたはず。そうだな。あの丘に寄って帰ろう。Alright, what is it? この先だ。There's the castle. And the city. Torgal、お前は俺たちの思い出を守ってくれてた。だから今度は俺がお前の、いや、みんなのこれからを守る番だ。さあ帰ろう、俺たちの家に。Ah, very good. Is a good relationship with his dog. Ooh, a charred sporing sword. 5 sword sparring sword salvaged by a faithful friend in the aftermath of the Ironblood invasion 18 winters past. Remember, Clive, your blade's not your only weapon. Rodney Murdoch. And Calivan Bang. Increases toggles attack potency. Very cool. Okay. Well, that's that area done. I thinking of going down to Dalamel because there's aiming high, duty undying, this one here as well. Yeah, there's a bunch of them. Right, let's go to the Dalamel Inn. Let's resolve this quest and go for that Adamantoise. They still upset? Yes, yes they are. Alright, go. よう、クライブ。旅支度ももうすぐ終わりそうだ。俺はそろそろこの町を出るよ。本当にこのままダリミルを離れるのか？もう決めたんだ。ここを立つ前にあんたに頼みたいことがある。最後の頼みだと思って聞いてくれないか？俺にできることなら力になろう。いろいろ考えたんだが、やっぱり子供たちは連れていけない。とはいえここに残しておいても俺の仲間だったからってひどい目に遭っちまうだろう。あんたのところなら安全なはずだ。どうかあの子たちの面倒を見てやってくれないか？ああ、子供たちは隠れ家で引き取ろう。助かるよ。頼んだぜ、クライブ。レバレ、大変だ。なんだフェルダー、血相を変えて。ベルクロイス砂漠にエーテルダマリが出やがった。野党連合の根城が丸ごと沈んだんだよ。なんだって？野党どもはすでにアカシアになっちまってる。いずれここに押し寄せてくるぞ。アカシアは野党とはわけが違う。いつもの自警団の戦い方じゃ止められない。すぐに住民たちを避難させないと。フェルダ、お前は部下を集めろ。アカシアの襲撃に備えて今すぐ戦支度をするんだ。少しでも時間を稼げ。任せておけ。クライブ、子供たちのことはひとまず後だ。今の話を自警団と支援団に知らせてきてくれないか？避難に協力するよう頼んでほしい。分かった。俺は住民たちに呼びかける。それじゃ頼んだぜ。
Lines in the sand 2. Alright, let's talk to those two. アカシアってみんな今すぐ避難するんだ。うちの店の前でさ。何やら外が。Well, you can all die, or you can leave. なんだ、またあんたか。今度は何の用かしら、アンダーヒルさん。伝えたいことがある。ベルクロイ砂漠にエーテルだまりができた。野党連合の根城が丸ごと沈んだらしい。アカシアになった野党がここを襲うのも時間の問題だ。急いで住民たちを避難させてくれないか。その話本当なの？なんだか唐突すぎるわ。奴が外で騒いでいるのはそのことか。また俺たちを騙そうとしてるんじゃないだろうな。そんなことをしてルボルに何の得がある？はっ、逆恨みってところだろ。ベアラだと知られなければ奴はこの町の市長になれるかもしれなかった。もはやその望みもなくなったんだ。俺たちに仕返しをしたいのかもしれない。アンダーヒルさんも結局あいつの味方なんでしょ？それならあなたのことも信用できないわ。今は探り合ってる場合じゃない。すぐにでも住民たちを避難させないと。どうか信じてくれ。嘘つきどもを信じられるか。さあ出て行ってくれ。 Worthless idiots. くそ、何を言っても無駄か。Well, you can. 彼らを動かせないなら僕たちで何とかしないと。ああ、フェルダに相談してみよう。You can just, you know, die on your own. 広場でルボルが何かさ。And you could all die on your own instead if you're gonna just be idiots. Not my problem. Really, come on. 見てってちょうだい。What is it? Rift slip. Makes sense. Anything to sell? Yeah. Okay. 5,000. はい、どうも。お目が高いね。Alright, further. フェルダ、どうしたシド？自警団と支援団に知らせたが何も信じてもらえない。アカシアのこともルボルの嘘だと思い込んでる。あいつがそんなことするはずないだろうに。もう彼らを動かすのは無理だろう。住民の避難は俺たちだけで何とかするしかない。俺もできる限り協力する。そうか、助かる。シド、フェルダ、ここにいたのか。ビクトル、あんた町を出たはずじゃ。ルボルのやつをほっといて出ていけるかよ。それよりすぐに来てくれ。ルボルが危ないんだ。What's happening with Lubo? アカシアの群れがこの町に攻めてくる。奴らは容赦もなければ疲れも知らない。痛みすら感じないのかもしれない。野党どもとはわけが違う。魔物なんかよりよっぽどたちが悪いんだ。いつもの戦い方じゃダリミルは負ける。俺の言うことは信じられないかもしれない。それでもいい。だけど最後にこれだけ頼むよ。みんな今すぐ逃げてくれ。信じるもんか、このベアラーメ。そうだ、俺たちを追い出してダリミルを自分のものにしたいんだろう。お前が出てけ。出ていけ。I want a bunch of worthless idiots. 足から出ていけ。出ていけ。頼む、話を。ほら、誰の力を出ていけ。ほら、行けよ。出ていけ。このうる
Retards. You're all gonna die and it's gonna be stupid. 待て、見てみろ。お願い、もうやめて。 You're beating random children, you fucking pathetic suck. Pieces of shit. ルボルは何か悪いことしたの？ねえ。私たちはいつも高いところから街を見てた。だからよく知ってる。これまでルボルはダリミルのために働いてきたよ。コンラートさんのお店の包丁はルボルが作ったんだよね。ナターリエさんの店のテーブルだってルボルが直した。街が綺麗なのもルボルやフェルダたちが毎日掃除してるからでしょ。ルボルは朝から夜まで一生懸命に働いてるよ。街のために働いてるんだ、毎日。そうだよ、いつも笑顔でね。みんなあの笑顔が嘘だと思う？誰か名乗り出てみろ。ルボルに助けられたことのないやつ。ルボル、お前の言うことは聞けない。待って。何が来ようと俺たちダリミルの自警団は決して逃げ出したりはしない。私たち支援団も同じ。この町を捨てたくない、絶対に。教えてくれ。アカシアとは一体どうやって戦えばいいんだ。どうすればダリミルを守れるの？二人ともよし。いいかみんな聞いてくれ。Bunch of fucking sheep. Require actual children to tell them the literal obvious 状況 truth. を整理しておこう。エーテルダマリが出たのはベルクロイ砂漠。チェラティナという廃村だ。ちょうどその辺りに野党連合の根城があった。野党どもはすでにアカシアになって、その一部がこの町に迫ってきている。アカシアどもは戦うことに執着する。しかも統制が取れなくなってどう動くか見当もつかない。いつもの野党相手の戦い方じゃ奴らを防ぎきれないだろう。そこで自警団の本隊で北門を守り、南門には別隊を置く。さらに部隊をいくつか編成して町の巡回をさせつつ伝達要員にする。アカシアが襲ってきたらまずは彼らに伝えてくれ。みんなで連携を取って対処するんだ。コンラート、自警団本体のまとめ役を頼めるか？ああ、任せてくれ。ビクトルは伝達要員の指揮を。フェルダは部下たちと一緒に別隊として動いてくれ。やってやるぜ、ルボル。責任重大だな。ナターリエは支援団に指示を頼む。住民たちを大浴場に避難させる。その時商人の荷物を持ち込ませるなよ。金や商品より一人でも多く避難させろ。文句を言ってくる奴にはこう伝えておけ。命さえあれば金なんていつでも稼げる。何かあったら茨の接吻が全額受け持つってな。ええ、分かったわ。ルボル、俺はどう動く？あんたにしかできないことがあるさ。野党連合の根城には相当な数の野党どもが集まっていたようだ。
町を襲う奴らを撃退しても根っこを潰さない限り戦いは終わらない。俺に根城を叩けということだな。危険な仕事だが頼めるか？ああ、任せろ。よろしくな、クライブ。それじゃ作戦開始だ。俺たちの力でダリミルを守り抜くぞ。 Finally. People using their thinking beats instead of, I don't even know what the hell they were trying to use before that. Book or roll, apparently. Alright, it's up there. I'm just gonna fast travel. That is way too far away. Yeah. They're finally using their thinking beats. So much here, though. Oh, actually, now that reminded me. Is the blight actually... hasn't really spread there. It has a little bit here, I think. There it spread a bit. Here, though. Yeah, here it spread. As much of there. This is about the same. Okay. Alright, let's deal with these bandits, eh? Yeah, I can tell. But yeah, they're overwhelmed by emotions, and pointless pride, and both of these things aren't beneficial. In a situation where you're getting a literal flood of monsters, I don't think you should really focus on the fact that the guy didn't tell you his deepest, darkest secrets. Ones that would literally have him turned into a slave. Like, really? You expect him to actually ever tell you that? Oh, I see a big boy. Oh, in that case, goodbye. Here we are. I guess I'll just get full. Akashic Gentleman. I wouldn't really call this guy a gentleman, but alright. I need to press it before he swings and not during the swing. Was it? Yeah, Damn Dust is the one that'll be available next. There we go. Right, those bandits are dealt with there. See how they fared with it then. ようやく片付いたか。町の方も無事に住んでるといいが。Hopefully they haven't all died. That would be unfortunate. Especially as they've literally been scolded by children. Which was well deserved. ルボル、もうこの辺りにアカシアは見当たらない。町を襲ってきた奴らは倒しきったようだ。残るは根城の奴らだけだが。ルボル！じゃねえ、クライブが帰ってきたぞ。無事だったか。根城のアカシアは全て片付けた。ありがとよ、クライブ。大したもんだよ。礼を言うぜ。町を襲ってきたアカシアはみんなの力で倒しきった。
根城に残っていたアカシアはクライブが潰してくれた。俺たちの勝ちだ。やったんだな。ダリミルを守ったのね。ルボル、すまなかった。お前はずっと町のために頑張っていたのに。ええ、私たちが間違っていた。どうか許してちょうだい。ダリミルにはお前が必要だ。この町の市長はルボルがふさわしい。改めて俺たちを導いてくれないか。頼む、この通りだ。本当にいいのか。俺はベアラーなんだぞ。それを知った時は裏切られたと思った。だがベアラーである以前にお前はルボルだ。この町を救った男なんだ。そうかい。師匠ってのは大役だ。2つほど条件を出させてくれ。何でも言ってくれ。まずは1つ目。自警団と支援団はどんな時でも団結すること。この組織はダリミルを守っていくための肝だ。俺だけが必死になったところでこの町は守りきれない。今回のようにみんなの力が必要になる。自警団と支援団を維持するためにあんたらにはもっと頑張ってもらう。ああ、もちろんそのつもりだ。では2つ目。この町のベアラーたちを不当に扱わないこと。何も人と同じようにしろってわけじゃない。あんたたちは俺を受け入れてくれた。それはダリミルのためだ。他のベアラーたちにも同じように町を思ってる奴がいる。それを忘れないでほしい。今回の件で思い知らされたわ。大切なのは町を思う気持ちだって。条件は全て受け入れるとも。だからルボル、市長になってくれないか。仕方ねえな。それじゃ俺なりに精一杯ダリミルを引っ張ってやる。改めてよろしく頼むぜ。何が起こるかわかんねえもんだ。ベアラーの俺が師匠になっちまうなんて。クライブ、ダリミルを救ってくれた礼をしなきゃ。受け取ってくれ。ところでルボル、子供たちの件だが。ああ、すっかり忘れちまってた。町を出る必要なんてなくなったんだ。これまで通り子供たちと一緒にやっていくよ。悪いな、振り回しちまって。その方がいい。気にするな。みんなと一緒に人として生きてくれ、ルボル。ああ、そうする。本当にありがとな、クライブ。Very good. They just had to overcome their ingrained prejudice. Oh, the kids. What exactly caused the bearers to be enslaved in the first place? Oh, the Briar's Kiss signboard. Nice. The emblem of the Briar's Kiss, pride of Delamil. The forge is almost as popular with travelling merchants as the trading post's famous healing baths, where the weary can soak away their saddle sores on the way to Drake's Fang. Not that Drake's Fang exists anymore. Right. Probably it's fast to go from Drazovd. I'll go kill this Adamantoise and get its shell. Nice. Free potion.
エゴはそうだ。デザートアダマンタスが出るのは確かこの辺り。ウルドビザハイソン付近と言っていたはずだが。I personally don't know where. Apparently, it didn't hide at all. あいつがそうか。Alright. You cheeky little shit. Here, have a diamond dust. And I give the flare right to the face. Or rather not the face, because he's fucking spinning away. Jerk off. I was too quick. Here we go. Hey. Have impulse. Desert Pro sure has a lot of hit. Here, have a diamond dust again. Alright, goodbye, Desert Talk. I love Giga Flare. Love it. Oh, there you go. Adamantoise shell. It is believed that Adamantoise will grow a thin new layer to its protective shell once every 2 moons. Considering that many of the creatures live for hundreds of years, it should come as no surprise the shells of older specimens could be several hands thick and weigh over 50 stone. Yes, I do want to go there, but first, what's my ability set? 2100. Mastery of 6,000. It's only 4,500 for that one, though. Fair enough. Alright, let's head to mid. Board in. I do like that. ミド、頼まれていた材料を持ってきたさ。 Yeah, I very much like the fast travel bit. A thick, noisome lubricant made from the rendered fat of sea beasts, commonly used by shipwrights on the cranes and winches they employ in shipbuilding. これだ。ありがとう、クライブ。それで飛空艇の模型は作れそうか。実は設計していて、部品が一つ足りないことに気づいてさ。今度はなんだ。小さな歯車がいるんだよ。えらく細かい作りのやつが。ブラックスオンじいちゃんに特注で作ってもらってたのに、どっかになくしちゃったみたいだ。歯車。そういえばシャーリーの天秤を直した時に使い道のない歯車があったような。ミド、歯車には心当たりがある。子供たちが持っているかもしれない。おちびたちが持ってるの？捨ててないことを祈るしかないな。私は模型作りを進めとくから、そっちは頼んだぞ、クライブ。Nice and easy, let's find the cook. As long as the children haven't done something with it and lost it. Right. シド、先生の様子はどうだった？大丈夫。いつものミドだったよ。今はもう新しい発明をしている。本当に？よかった。
新しい発明だなんて、やっぱりミド先生はすごいね。僕たちも何かの役に立てるかな。Get out right now. ああ、そのつもりでやってきた。お前たちに歯車を探してもらいたい。前に天秤を戻した時、歯車が余ったのを思い出してな。あれはどこへやった？それならジョスランがガラクタ袋にしまってた。うん、ちょっと待ってて、すぐに取ってくる。あれから僕たちシドに教えてもらった通りにいろんな道具のことを勉強してるんだよ。いつかミド先生の発明が手伝えるようにってみんなで頑張ってるんだ。そうか、立派な貴公子になる日も近そうだ。ねえシド、 Just 歯車があったよ。 good practice. 僕たち役に立てた？もちろんだとも。ミドにはきちんと伝えておくよ。うん、よろしくねシド。 Great. There's the brass cogwheel I needed. ミドがいる間に This. 次は何を作るか決めよう。 Here you go, Mid. クライブ、歯車は見つかった？ An overlooked component of Mid's deconstructed skills. Its purpose remains a mystery to all but Mid. ああ、子供たちが大事に取っておいてくれた。それで合ってるか？よかった、これだよ。でかしたぞ、おちびたち。結局そいつは何に使うんだ？エンタープライズが化けるための肝さ。こいつを基軸にして全ての羽を動かすんだ。さて、組むぞ。よし、できた。うまくいってくれ。やっぱ飛ばない。何？飛ばす気だったのか？ミスリル機関の応用さ。推進力の見直しか。なかなか設計通りってわけにはいかないね。飛空艇を作るのが夢でさ。ミスリル機関はその夢の鍵なんだよ。でもそれと同時に災いの鍵でもある。これが公になれば必ず戦に使われちまう。そうなれば戦で親を亡くす子がたくさん生まれるんだ。私みたいに。ミド。だからずっと迷ってる。戦いが終わった時、ミスリル機関を残すかどうか。そうだな。エンタープライズはすごい速さで海上を滑るように走るだろう。それが空を飛んでみろ。ほら、想像するだけで胸が高鳴る。父さんは私に教えてくれた。夢がなきゃ人は生きていけないって。そうだね。悪いことばかりじゃないか。きっとそうだよ。ミスリル機関は誰かの夢になって幸せを運ぶかもしれない。決めた。全部終わったらミスリル機関をゼメキスの大穴に沈めることにする。やっぱり災いの鍵は残しておいちゃいけないものだから。ミド、それでいいのか？ああ、もちろん。
だってこの世界にあっていいのは夢の鍵だけ。ねえクライブ、宝探しは好きかい？ああ、ジョシュアと子供の頃よくやったが。私、宝の地図を残すよ。お人よしにしか解けないような謎をかけて。あんたみたいなやつならきっとミスリル期間を夢のためだけに使ってくれるだろう。こんなワクワクは久しぶりだ。謎解きに苦しむ奴らを眺めるためにも早く神様ぶっ飛ばさないと。そうだろクライブ。任せろ。みんながワクワクして宝探しできるようにもっとミスリル期間を強化しなきゃ。それこそ沈める前に飛んじゃうくらいにね。だからさクライブ、希望にすがるこんな世界じゃない、小さくても夢を持てる世界を作ってくれよ。私も協力するからさ。ああ、分かってる。Alright, very good. If that's how she wants to deal with them, then how she wants to deal with them. Model airship. Mid's dangerous dream of flight, immortalized in miniature. My dad always said there were two ways of living, chasing a dream or shuffling to your grave. I mean, yeah, people weaponize flight. They weaponize everything. Personally, don't really think that's anything to worry about, because it's going to happen anyway. Yep, yippity yep. Right. Yeah, since it is going to happen anyway, absolutely guaranteed, there's always going to be new weapons and everything. There isn't really much point in worrying about it. Still, yeah, one way to deal with it, just stick it in a friggin' treasure hunt. Alright, what do you got? You got gun gear damage by 30%, huh? Not bad, really. Guess I'll buy this. Ayo. Mata dozo. Alright, this one here. There's one in here. Alright, get this first. ジョシュア様、そして閣下、ご足労いただきありがとうございます。早速だけどシリル、父上の遺言書というのは？はい、こちらに。閣下、どうかご確認を。My beloved sons, I know that I ask much of you in this coming war, but I see no other way to secure a future for our duchy and our family. Yet even should we succeed in subduing the savages and winning back Drake's breath, the threat of the Blight still looms, and only with all of Rosaria striving as one, might we at last overcome it. I made plans to see us through, but such are the obstacles that stand in our way. It'll likely fall to you to continue my work. I know that you have the strength, the courage, and the will to do so. This shall be an arduous inheritance, so I offer you another, that you might be reminded of the love and the faith that I hold for both of you. Your father. 父上、遺言書の真偽を確かめるため、改めさせていただきました。お二人への文書、許可なく閲覧したことをお許しください。構わない。どうやら亡くなる直前に書かれたようだな。この計画とは何だい？エルウィン様は国政の変革に尽力しておられたと先代の右筆から伺っております。その最たるものがベアラーの処遇改善、
過重労働の軽減、石化症状の治療、魔法を使わぬ設備の考案、いずれも黒の一帯が広がる中でロザリア公国が生き延びるための施策でもありました。だけどそれをなすにはベアラーへの意識から変えなければならない。確かに一代ではやりきれないほどの計画だ。お二人にお伝えしたいことというのは、文末に記された遺産について。この遺産とは、対抗派貴族の血命ジョシュア様が即位された後、エルウィン様の中圧寄進をお二人の後ろ盾にと。だが彼らはもう。ええ、アナベラの指示のもと、そのほとんどが何らかの罪を着せられ、処刑の浮き目に。ですがもう一つ、それが父から子への贈り物。父上からの？詳しくは当時の宝物管理人に聞くと良いでしょう。現在この町に滞在してもらっています。先代の言う筆より私が引き継いだ任務は、遺言書の回収と客人をお招きすることだけですので。その人はどこに？教団の有する館でお待ちです。ありがとう、シリル。行ってみよう、兄さん。Yes. Cool. I'm curious. That man was a... He was a real visionary. Shame that he got betrayed and murdered by his wife. Because he was someone who trusted others. When you really don't want to trust certain people. Over here? Right here. First Order of Archaeology, Dalmekian Wing, 53rd monthly report. They have a wing in Dalmekia? Damn. Further discoveries from our acolyte ensconced within the recently displaced mountain dwellers' remote settlement. The diminutive tribe's main village appears to be a recipient of regular deliveries of supplies from Hugo Kapka's Men of the Rock. On inquiring with the locals, it became apparent that they have the deepest respect for the one they called Lord Kupka. Whether he's merely brought their loyalty or if it's something deeper connected between the tribe and Titan remains unclear. Interesting. Lord Cyril, acolytes stationed across Valencia, report a curious change in the primeval structures become referred to as monoliths following the fall of Drake's tail. The change in the skies allowed me to present the preliminary findings of our archaeologians' investigations into those monoliths near at hand. If we were able to visually confirm the activation of the structure in the more than reaches of Velcroy, but it sounds some points at our temporary retreat. We will make a second attempt when the wind drops. In Draco's Deep, our team was able to make direct contact with the monolith, however no further change was observed upon touching its surface, nor upon dealing it several stout blows from both fist and blade. Whatever the purpose of its activation, it would appear that other than the defensive echoes we've encountered among the previous relics of the Fallen and their predecessors, we shall continue our investigations both of the monolith proper and of any historical writings that might refer to them, and inform your lordship forthwith should they produce any discoveries of note. May the Phoenix's fame burn ever in your heart. Alright. Now, Cyril's guest. Let's chat. Clive様、Joshua様。こんなにも立派に成長なされて。ロザリアの神ゴディサがフェニックスとそのナイトに拝謁いたします。こたびは主上太后エルウィン殿下より預かりし宝物をお渡ししたく参った次第。ゴディサ卿、顔をお上げください。父の品をお守りいただいたことに心よりの感謝を。愚臣にはもったいないお言葉。教えてください。父から私たちへの贈り物とは一体？成人の証として父から子へ送信具を送るというロズフィールド太后家の伝統をご存知でしょうか？ええ、父上から聞いたことが。
主上はその送信具として2人のご子息に揃いの腕輪を贈るおつもりだったのです。ですがそれが叶うことはありませんでした。腕輪の中核たる浜の秘跡をあしらう前に主上は皇居なされたからです。それゆえここに持参した腕輪も不完全なまま。そうだったのですね。クライブ様、ジョシュア様、この腕輪をお渡しする前に私のわがままをお聞き願えませんか。主上はお二人の成長されたお姿をさぞかし見たかったことでしょう。だからこそこの腕輪が不完全なのが未練であると思うのです。できることなら浜の秘跡を手に入れ、この腕輪を主上の思いを全き形にしていただきたく。ゴディサ教。兄さん。ああ、わかりました。やってみましょう。ああ、ご厚情に感謝を。ではゴディサ教、浜の秘跡とは何なのですか。それはとある魔物の体内にて長い年月をかけて生み出される真紅の宝玉でございます。宝玉をなす魔物の名はシムルグ。キャツは各地を転々としながらも今はこの近くタイタンの通り道に住み着いている様子。なぜあなたがそんなことまで。主上は常々おっしゃっていました。お二人へ送る腕輪には浜の秘跡が不可欠であると。私はその思いを全き形にするためシムルグを追い続けてきた。キャツが人里近くに住み着くのは稀なこと。まさにかつてない好機なのです。ジョシュア、早速向かうぞ。ああ、行こう。Excellent. Now, got an elder griffin to slay. タイタンの通り道か。シムルグというのがどんな魔物かわからない。支度は念入りにしておこう。Let's see, where is it? Just there? That's not that bad. Still that as well. And I go here and grab the Undying Duty too. 閣下、少しお時間を。何があった？灰の大陸へ向かわせた我らの一翼、そのものからの知らせが途絶えておりまして。なぜ灰の大陸なんかに？かの地に定着する救世主信仰がマリアス教の流れを組んでいると判明したのです。あれの信仰対象はアルテマ。故に何かしらの手がかりを得られないかと。灰の大陸は危険な場所だ。犠牲が出ることも分かっていたはず。ええ、我々も聞き及んでおります。そのため我らの中でも武術に長ける教団の第三隻を送り込んだのですが、最後となった知らせを見るにただ命を落としたのではないように思えます。閣下であればかの地で戦い抜く術を心得ているご様子。どうか第三隻の捜索にお力添えをいただけませんか。分かった。行ってこよう。その者の行き先に心当たりは？知らせによれば第三隻が最後に立ち寄った村に救世主信仰の信徒たちが集っていたとか。なおミッケルブルク、ウォールード王国の南方にあるようです。おそらくそこで何かが起きたのではないかと。すぐに現地へ向かおう。ご厚情痛み入ります、閣下。ではお気をつけて。不死鳥の炎の絶えんことを。Alright, I'll get that done too. That's on a different continent though. Alright, that's an ash. So I'm gonna go down to the Gilded Path so I can do this one and kill this Elder Griffin.
Okay, chocobo. Yeah, let's go kill this Elder Griffin real quick. That's the wrong way. Yeah, let's kill this Elder Griffin real quick. How many potions? Maxed. Just go straight ahead. Grand. There it is. There's Simurg. It's a cool name. Oh, a tornado. What? That wasn't close enough. Really? There we go. Bloody hell. Alright. You're still in range. Kingslayer. Oh, that's dangerous. Alright. Spin the whip. And just beat it. Rip. I might as well just get 4. There. Go forward a bit. While it's slow, it still allows all the Mega Flares to hit. Ah yes, Giga Flare. What fun. Ooh, the 2 Heartstones. Griffin suffers something akin to the crystal's curse. Their flesh slowly turning to stone over a lifetime of channeling Aether. Unlike bearers, however, the effect is far more gradual, limited to a sac around their hearts. The slow progressive petrification resulting in the formation of a gemstone of rare beauty. Alright. There's a will. Let's go back to Tabor. And hand this in. Where is she? Up here. Right? Yeah. In here. There. クライブ様、ジョシュア様、無事のお戻り、何よりでございます。ハマの筆跡を手に入れてきた。確認していただけますか。この炎の輝きうちに秘めた澄み切った筆跡。ええ、こちらで間違いありません。感謝いたします。クライブ様、ジョシュア様。これで主上の思いも。ゴディサ卿、町の宝石職人の支度ができたようです。ありがとうございます、シリル殿。それでは早速細工に取り掛かっていただきます。お二人とも少々お待ちくださいませ。Alright, let's see this. 腕輪の細工が終わりました。お二人とも
どうかお受け取りください。浜の筆跡はその高度から決して砕けぬ強き心の象徴とされております。そして筆跡のそばに彫られたつる草の文様は決して立てぬ強き絆の証なのです。ロズフィールド太閤家に生まれたる者、成人すると祭りごとに身を投じることになる。その時自分を見失わぬよう強き心を持つこと。僕たち兄弟フェニックスとそのナイトの強き絆で苦難を乗り越えていくこと。ええ、それこそが魔窟のごとき宮廷で最大の武器となると主上はご存知でしたから、これがお二人に宛てた主上の思い、同時に祈りでもあります。ありがとう、ゴディサ卿。父上からの贈り物、確かに受け取りました。ゴディサ卿、あなたは一体何者なのですか？父上の亡き後、太閤家の宝物は全て母上が手にしたと聞いています。この腕輪も不完全だったとはいえ、類まれな価値のある品。なぜこの腕輪を守ることができたのです？私はただ宝物庫の管理を任されただけのもの。かような私ごときに主上はお話ししてくださいました。腕輪に込めた主上の思い、お二人への深い愛情を。18年前、私は宝物庫の品々が他国へ持ち出されていると気づき、太閤妃とザンブレクの企みを知ってしまいました。しかしその直後にあの事件が起きてしまい、混乱の中城を抜け出す時に主上からお預かりした品だけはと腕輪を持ち出したのです。そんなことが。よくご無事で。流れ着いた地で不完全な腕輪に主上の無念を見た私は、いつしか浜の筆跡を追い求めるようになりました。そんな折、私の前にシリル殿が現れたのです。そしてお二人がご健在であられることや、主上の遺言書が見つかったことを知りました。父とロザリアの民に代わり、ゴディサ卿に改めて敬意と感謝を。感謝を。はあ、なんとご立派な。今すべてが分かりました。私の生涯はこの日のためにあったのだと。Ooh, the Founder's Grasp. Is that good? What the fuck? Yeah? I mean, you lose 3 defense, but you gain 18 more HP. That's actually kind of better. Fashioned after those pictured adorning the wrists of the mythical founder in ancient engravings, Archduke Elwyn intended to gift these bands to his beloved sons upon their coming of age, that they might serve to remind them of the unbreakable bonds they share as proud scions of the ducal line, and the unwavering devotion that would be required to see their duty done. Okay. ジョシュア様、そして閣下、エルウィン様のご遺産を無事に手にされたようで何よりです。シリルのおかげさ。ロザリアのホーククライ断崖、そこに不死鳥教団が建てたエルウィン様の慰霊碑があります。腕輪のご報告も兼ねてそちらに向かわれるのはいかがでしょう。そうだね、いい考えだ。兄さん、これから父上に会いに行かないかい？ああ、そうしよう。最後の戦いの前に報告もしておきたかったからな。慰霊碑にはエルウィン様が愛用されていた兜が祀ってあります。長年教団で保管していたものですが、エルウィン様の遺産を受け継がれた今、あの兜もまたお二人が手にされるのが望ましい。
戦いに出向くお二人に我々からの贈り物としてどうかお持ちください。ありがとう、シリル。それじゃあ兄さん、出発しよう。Alright, let's go to that hill and get that helmet. Though, I think going to Booklet first might be better, right? The helmet's here? Yeah. Well, no, I'll actually go here, grab this helmet, get this no doubt touching moment where they both visit their father. 強き心と強き絆か。し利用し陥れる祭りごとはまさにマックスと言っていい。貴族派の主会であったおじい様が娘である母上に処刑されたほどこの腕輪は確かに父上の思い祈りなのかもしれない。 Ah, I need to go around. Okay. Here. この奥だよ。 They buried him very much out of the way. But with a great view. Father 父上は志のために戦っていた。そのことを知ったのはフェニックスゲートでの事件の後。ただ守ってもらうばかりで僕は何も知らず何もできなかった。どんな運命にも嘆くことなく意志を持って常に戦い続ける。父上は憧れであり誇りだ。そして俺もそうありたいと思っている。僕もそうありたい。だから最後まで戦い抜く。この身に持てる力のすべてで。ああ、俺たちは戦い続ける。運命にも神にも抗い、人の世界を切り開くまで。この兜をお借りします、父上。近くで見守ってください。僕たちの決意が揺るがないように。うん。行ってきます。さあ、行こうか。Indeed. 俺たちのやるべきことをやろう。僕も一緒に行くよ、兄さん。Very good. Quest is complete. And I got a helmet. And a level up. That's a good amount of experience for doing nothing. Ah, a rusted battle helm. Archduke Elwin's helmet. Worn during his victorious campaign to quell the northern uprising. War is coming, my boy, and we must make ready.
Great. Another curio god. Joining hands with Joshua. Joshua's joined Clive's body, will remain with him until departing for Origin. Very good. Very good, very good. Ah, reading table, okay. There's still the one in Booklad, which I'm gonna go do now. Then I'll go up the north. Or heading over to Ash, finishing all those. Right, what have you got for sale? Heaven's Cloud, okay. First, I do want another one of those. Second, there we go. Right. Wrong way. This way. Past that. Okay, I can see it from here. Nothing to worry about. Don't worry so much. You'll all be fine. Provided that you don't end up getting accidentally eaten by any of the flood or whatever. That would be very unfortunate for you. Okay. Just go straight down into the city proper. Those three I have are all on Ash. Wait. Yeah, there's the gate. Into the city itself. It might be Rutherford. Guess we'll find out. Oh, it's Byron and Rutherford. Never mind, it's Havel. 二人とも下がって。貴様は。ああ、クライブ様。俺が相手をする。一人増えたところで同じことだ。Renegades. 殺してしまえ。Yeah, good luck finishing me, bro. Here. Let me solve this problem for you. Well, if you didn't want to die, you wouldn't have decided to get in my way. Ooh, a chest. There. What you get for getting in the way, pal? Don't do that. Go 無事でしたか、ハベル卿。ラザフォードも怪我はないようだな。クライブ様、おかげで助かりました。こんな奴らに引けを取るとは、わしも年を取った。しかし、わしが軍の参謀と知ってなお襲ってくるとは、誰めきやも落ちたものだ。バイロンが危惧していたのは、これか。貴様がシドだな。まずは礼を言う。おじから話を聞き、馳せ参じました。どうかハベル卿、大混乱を避けるため、おじの力添えをしてはいただけませんか。
その前に一つ答えてもらおう。滞在人シド、貴様は今起きている混乱をどう見る？この混乱を生み出した原因の一端は間違いなく私にあります。私がやったことは許されることではない。ですがこうも思っています。決して間違ったことはしていないと。終末に向かって進む世界を止めるため、人が人として生きていける世界を作るため、そのために私は自分の信じた道を歩むだけです。たとえそれが世界にとって罪深きことであったとしても。腹を探ってやろうと思ったが、バイロンの言う通りの男かもしれん。今しばらくは信用してやるか。分かった。手を貸そう。アカシアどもの対策に追われていたとはいえ、状況を把握しきれていなかったのはわしの責任だ。それにダルメキアだけでなく他国も同様となれば、軍や兵に通ずるものが仕切るしかあるまい。感謝いたします、ハベル卿。貴様はどうする？私ですか？わしが兵をまとめる間にも治安は悪化していく。こちらの支度が整うまで民を導く者が必要だ。聞けば貴様は己の組織を率いているという。ならばその腕を生かせると思うが。私にできることがあれば喜んで手を貸しましょう。ですが私にはまだやるべきことが残っています。それに民を導くという点で見れば、より優れたものに心当たりが。ほう。その者を連れてくることはできるか？気難しい男ですが、おそらく。よかろう。わしはこのままバイロンのもとへ向かう。貴様はその男を連れてこい。ええ、わかりました。それではクライブ様、私はハベル卿を主の屋敷へ案内してまいります。わかった。道中気をつけてな。失礼いたします。 It's gonna be Otto or something like that? He's very good at getting people to work together. 民を導くには人に愛され浸水されるほどの力を持った者が必要だ。それならロストウィングのカンタン、奴を置いて他にいないだろう。Ah. Quentin. ゴールトン農場に行って奴に話をしてみよう。Yeah, well, they did bring a bunch of disparate people together. Alright, that's everything in this area. Now, first. Yeah, let's go to Lost Wing first. And I can go to North Beach. Do all of those ones. And then I'll head over to Ash. Wait, right? Boom. Past the Ada flood area. Alright. Up to the north of the... Or the east. To this side. They are in fact up here. Yep. ここまでにしておくか。ロストウィングはきっと作り直せるよ。Alright, Quentin. カンタン、一つ頼みがある。なんだクライブ。わざわざここに来たってことは
ろくな話じゃなさそうだが、まあお前には恩もある。話してみろ。民を導くとは、いくら各国が混乱しているとはいえ、また大きな頼み事だ。ハベル教とやらが軍を安定させるまでの間、民を争いに巻き込まないようにする。あんた以上の適任者はいないと思うが。お前に頼られるのは悪い気はしない。だが今の俺には家族がいる。これで十分なんだよ。すまんなクライブ。断らせてくれ。そうか。やってみなよ、カンタン。なんだ？話が聞こえちまったけど、民を導くって要は生きる場所を与えるってことだろ。それってカンタンがずっと俺たちにしてくれてたことじゃないか。ならその民ってのも同じ家族だ。カンタンが忙しい時には俺たちでブドウ畑の面倒を見る。ここの心配はしなくていいから。そうは言ってもな。家族が言うことを信じられないのかい？まったく、なんてやつだ。カンタン言ってたよな。村の一つや二つ立て直してやるって。ついでにさ、国でも大陸でもまとめて立て直してきなよ。あんたならそれができる。仕方ねえ。大切な家族にそこまで言われちゃやらないわけにいかないじゃないか。その言葉を聞けて安心したよ。それで俺は何をすればいい？ハベル教から連れてくるよう言いつかっている。後で迎えをよこそう。ああ、分かった。それまでのんびり支度でもしておくさ。頼むぞ、簡単。Indeed, I'm counting on you. おじさんに報告しよう。Now, sure, I'll go speak to Byron right now. Then I'll go do Northreach's stuff, and then head over to Ash. I'll be finished with Storm. Alright, Byron. おじさん、戻りました。無事にハベル教の協力を取り付けてきましたよ。よくやった。さすがはわしの甥だ。ハベル教はラザフォードの案内でポートイゾルデに向かわれました。それともう一人。もう一人？ええ。ハベル教が軍を安定させるまでの間、民を導く役割を求められました。そこでかつてロストウィングという村を束ねていたカンタンという男を説得してあります。その男の素性は？俺の悪党仲間といったところです。ほう、面白い。お前がその男に託すというのならわしも信じようじゃないか。同じ悪党仲間としてな。彼もおじさんの屋敷へ案内したいのですが。うん、後ほど迎えを出すとしよう。ところでおじさん、軍のことはハベル教にお願いするとして、もう一つの問題はどうするのです？物流の停滞、こちらも何とかしなければ。ああ、それは心配いらん。状況さえ整理できればやりようがある。すでにロザリア7家族に手を回した。資材を根こそぎ出させて金の力で解決してやるさ。連中初めはなかなか耳を貸さなかったが、お前のおかげでようやく話に乗ってくれたよ。俺の？先日アリアンのおばさまの筆頭執事を助けただろう。確かロックフォードとか。おばさまがえらく感謝しておってな。お前も関わっていると話した途端、船10隻分の金塊をよこしてきたわ。おばさまが出資したとなれば他も動かぬわけにはいかんだろう。なるほど、そんなことが。よし、では屋敷に向かうとしよう。クライブ、お前も立ち会ってくれ。わかりました。
だから先にあの街道を平定せねばランデラに食料を輸送できんと言ってるんだ。お前こそ何度言えばわかる。あそこにはアカシアが救っておるんだぞ。それを撃つにも兵がおらん。後回し後回し。ならランデラへの輸送も後回しということだな。それでは困ると言っておろうが、わしの直下の大隊を風の大陸治安維持の中核に置くのだ。腹が減っては奴らも動けん。それくらいわかるだろう。これから手を組もうってのに早速喧嘩とは。街道がダメなら船を使えばいいじゃねえか。バイロン卿、商船は余ってるんだろ。そいつを何隻か使わせてもらう。ランデラには食料を詰め込んで向かってついでに避難民を乗せて帰りゃいい。ここに来る途中でラザフォードから話を聞いたんだが、あんたら昔からの知り合いなんだってな。確かに随分仲が良さそうだ。誰がこいつと。その根は不死だか。クライブ、本当にこいつに民を任せるのか。やはり滞在人が進めてくるやつにろくなものはおらん。おいハベル、今のは聞き捨てならんぞ。わしの可愛い老いを愚弄するなど。お前が最初に食ってかかっただろうに。楽しい会談だよ。It's nice to see them getting along so well. では改めて我々がやることは国を起こすことでも民を支配することでもない。ただこの地を平定し、この地に生きる民を守るのみ。そのために軍はハベル、物流はわし、民はカンタンがそれぞれ進むべき道を作るのだ。万事がうまくはいかぬことなど百も承知。だが我々が作った道を誰かが通る。誰かが通れば人が続く。さすればいずれ多くの民が歩く道となろう。すべてはこの世界とわしの甥いクライブ・ロズフィールドのため。クライブが人が人として生きられる場所を作るなら、そこに生きる人を作るのが我々の役目だ。おじさん。それでは我らの決意を調印書に記そう。我々はそれぞれロザリア、ダルメキア、ザンブレクの生まれだ。古に倣って我らの絆をこう名付けよう。三国同盟と。I'm sure Prince Dion would go along with it. Though he might be the Emperor now. 有意義な会談だったな。ええ、本当に。これからわしらは全力をもってお前を支える。我々が民の道を作るなら、我々の道を作るのはお前だ、クライブ。だから我らの決意を記した調印書をお前に預けよう。お前はまっすぐに自分の信じる道を進め。はい、ありがとうございます、おじさん。Fantastic. The realm's going to survive. Probably. Oh, the Triunity Accord, signed by the representatives from Rosaria, Dalmacia, and Sunbrick. This mutual accord sets the stage for a new age in storm, if not officially, then at least in spirit. And for a grim moment in history hasn't been accompanied by a little ceremony. And Heaven's Guard. Cooldown reduction. Very good. Right, still those there. Well, I am going up to Northreach. There's under new management still, and there's trial and error right here. Yep. Alright. Back in a minute.
入隊志願者がいるのはこの辺りだと思うが。Found them. Right there. 緊張する。シド、お待ちしておりました。こちらが入隊志願者のエンバーです。エンバーと申します。今回の適正試験は俺が見ることになった。よろしく頼む。こちらこそよろしくお願いします。シドに審査していただけるなんて光栄です。石膏は危険を伴う仕事だ。なぜ志願を？ガブさんに憧れているからです。ガブに？あの人は命の恩人ですから。ガブさんは昔、今にものたれ死にしそうだった俺を助けてくれました。それも任務を着実に遂行しながらですよ。あの時のガブさんの素早い判断や行動がすごくかっこよくって。あいつが聞いたら喜ぶだろう。憧れは時として自分を奮い立たせる武器となる。今の気持ちを忘れるな。はい、ありがとうございます。それではエンバー、適正試験の内容を説明する。この先にあるザンブレック軍の東部監視塔から東部警備配置所を入手せよ。以上だ。わかりました。他に指示はないのですか？石膏というものは目的を果たすため、その場で臨機応変に対応するものだ。お前自身の判断で適宜行動しろ。つまりそれを見るのが今回の試験ということになる。ガブはいかなる状況でも適切な対処ができる。石膏としての適性を見極めさせてもらうぞ。なるほど、わかりました。それでは行ってまいります。ではシド、審査のほどよろしくお願いします。任せておけ。さて、エンバー I will do. Give me 1 second. Clickety clack clack. Alright. Now, where do I go from here? I need to go round. Well, here's hoping he's as good as... Well, he's good enough. It'd be unfortunate if he wasn't. Here we go. Mamonoの死骸か。腕はあるようだな。この声は。Alright. What exactly caused him to scream? 魔物か。エンバー、剣を抜け。どうすれば。くそ、下がってろ。はい。すぐに片付けてやる。Okay. Freaking Davis just popped out of nowhere. Alright, we can get Giggle Flared then. Okay, man. And you stagger again. Endless stagger. Just endless stagger. Dragon Talon, very good. Alright.
エンバー、大丈夫か？どこにもいない。まさか逃げたのか？仕方ない。一旦ノースリーチへ戻ろう。 He really just is gone. He vanished. Kestrel's beak braid. Alright, over to here. Hopefully he's fine and got the thing while he was at it. No, he just didn't come back. お帰りなさい、シド。エンバーの様子はいかがでしたか？ああ。エンバーは監視塔までたどり着いたものの、そこで魔物に襲われていた。道中の敵は処理できていたようだが、大物は手に負えなかったようだ。俺が片付けはしたが、その間に奴の姿が見えなくなってな。そんなことが。もしかすると逃げ帰ってしまったのかも。シド、やりましたよ。無事に東部警備配置所を手に入れました。これで任務成功ですよね。お前、まさかシドが魔物を退治している間に監視塔を調べていたのか？ダメだったんですか？だって配置所の入手が目的だったから。なるほど。案外肝が据わったやつだ。ですがシド、お前の言いたいこともわかる。エンバーの評価は隠れ家に戻ってからにしよう。はい、わかりました。ではまた後ほど。エンバー、行くぞ。I mean, I think he did the right thing. さて、どう評価したものか。Just really depends upon whether he can draw a sword fight if needed or not. さすがはシドですよ。あんな魔物を軽々倒すなんて。There we go. シド、戻られましたね。お疲れ様です、シド。よークライブ。適正試験の審査ご苦労だったな。石の剣をまとめる立場としても、ぜひお前の意見を聞いておきたい。早速こいつの評価を聞かせてもらえるか？エンバーの評価はそうだな。I think honestly he does deserve the thing though. 大物の魔物にこそ立ち向かえなかったが、あの判断力を見るに石膏をやらせるのは悪くない。的確な評価をいただきありがとうございます。ですが目的は達成できたとはいえ、あくまでシドという頼れる後ろ盾がいたからこそ、あの場は一人で切り抜けるべき状況でした。石の剣で任務を任せるにはまだまだ力不足です。だがエンバーにはそれを上回る行動力がある。やる気にも満ちている。お前が不安なのもわかるが、最初は誰でも同じ。まずは見習いから始めるのはどうだ？戦闘能力に欠けるならある程度は訓練で補えるからな。クライブが見たのはそれ以上の適性なんだろう。今回は見習いとして入隊させ、お前たちが徹底的に鍛え上げる。それでどうだ？なるほど、そうですね。わかりました。俺頑張ります。いつかガブさんのような石膏になれるように。早速訓練場で鍛え直してきますね。元気だ。ああいうやつは嫌いじゃないが。しかし石膏か。この組織もでかくなって各地の情勢も変わりつつある。そろそろ石の剣にも石膏体を作る頃合いなのかもしれんな。ああ、それがいい。それにしてもガブのやつやけに慕われてるじゃねえか。あいつが耳にすると調子に乗りそうだ。黙っとくとしよう。それじゃ俺も仕事に戻るよ。シド、この度の適正試験、いろいろとご迷惑をおかけしました。どうということはないさ。ベアラーの保護や
各地の偵察にはお前たち石の剣の力が必要不可欠だ。これからも頑張ってくれ。はい、ありがとうございます、シド。That turned out pretty well overall. Yeah, I think he mostly did what was set out to do. Power drive, okay. Wait, what? What's this one? Silver linings. Alright, it's right here apparently. 世に何か用か。支度は万全に頼む。Alright, so find out about this here. Gav. クライブか。Alright, silver linings. ガブ、何か考え事でも？実はちょっとやっておきたいことがあるんだ。エッタさんのお産に向けてお守りを作っておきたくてな。そういえば間もなく海月か。俺の故郷じゃお産のお守りに家族みんなで願いを込めるんだよ。新しい家族を無事に迎えられるようにって。いい風習だ。なあクライブ、お守り作りを手伝ってくれねえか？もちろん協力しよう。助かるぜ。それで俺は何をすればいい？ああ、銀チョコボの居場所を掴んでほしいんだ。銀チョコボ？北部に住むチョコボさ。幸運の象徴って言われてる。だからお産のお守りには奴の羽をつけるのが習わしなんだが、北部が黒の一帯に沈んで以来すっかり見なくなっちまって。それで居場所を？もしかしたら他の魔物みたいにロザリアまで降りてきてるんじゃないかと思ってよ。ならひとまずマーサの宿を当たってみよう。あそこは行商人たちも多く集う。何か話が聞けるかもしれない。ありがとよクライブ。それじゃ頼んだぜ。Alright. Let's go get this silver feather. Masters, huh? Fast travel there. Talk to that guy. There is something new here too. What you got for me? The new amulet? いらっしゃい。No, it's actually new orchestration rules. ほらよ。毎度。持ってってくれ。There. Got them all. 道中お気をつけて。Alright, let's talk to this merchant. 少し話を聞いても？ああ、いいとも。銀チョコボを探してるんだが、どこかで話を聞いてないか？銀チョコボ？そういえばこの辺りで見たというやつがいたな。どこかの廃屋だったと思うが、近くを通っただけで襲われたとか。奴らはもともと北部の生き物だ。黒の一帯に追われて移り住むしかなくなって気が立ってたのかもしれん。廃屋か。助かった。探してみよう。Well, alright. It's not bad, really. Well, I mean, it's bad for that guy, but it's not bad for the rest. お父さん、キラキラ光って綺麗だね。俺はなんだか気味が悪いよ。Adam. たちがイーストプールに移住してここも落ち着いたわ。マーサもこれからのことを考えてたのね。Ooh, a chest. Oh, another orchestration rule too. Ah, right here. 何か用かね？銀チョコボを探してるんだ。何か知らないか？
ああ、少し前に噂を聞いたばかりだ。なんでも数年ぶりに人里近くに出たってな。この近くに？そうだな。確かリアンノン山道の方だったと思うが。ありがとう。助かったよ。Alright. One more merchant to talk to. みんな思ったより元気そうに見えるでしょ。 Nothing new. 私屋にやられた傷。いろんなことが起こりすぎて気持ちが追いつかないよ。暗い顔ばっかしてら。 I've talked to her already too. いらっしゃい、お客さん。何でも用意するから欲しいものを言ってね。いや、少し聞きたいことがあるだけだ。銀チョコボのことなんだが。直接見たことはないけど、噂なら知ってるわよ。銀チョコボって北部だと幸運の象徴でしょ。だからそれに目をつけた連中にたくさん狩られて、ものすごく警戒心が強くなったらしいわ。寝床でも見つけない限り姿を見ることはできないかも。そうだったのか。ありがとう。邪魔したな。銀チョコボが近くにいるのは間違いないようだ。リアンの I think a body etching of his mother would be kinda gross. Yep. Probably is the exact opposite of what he would want. Alright, let's go. It's a shame they don't just need a white feather bow, because, yeah. I have one right here. Getting a singular feather from her shouldn't be too much of a problem. Across here. チョコボの足跡がある。しかも新しいな。This way? Yeah, this way. Okay. この辺りは特にチョコボの足跡が多い。もしかしてあの廃屋が銀チョコボの寝床なのか。 We'll find out. I want this. 気配はないが。これは銀チョコボの羽。 Oh, that's all I need. I'm just gonna go attack though. Huh. 安心しろ。危害を加えるつもりはない。お前の羽だけもらっていくぞ。去っていったか。とにかく銀チョコボの羽は手に入った。ガブに届けてやろう。Well, there's several silver chocobos. That's good. At least they aren't all gone. And because there's no one left from the north, really, they're not going to follow that tradition anymore. So they're less likely to be hunted. Oh. Oh, 戻ったか、クライブ。それで、銀チョコボの方はどうだった？見てほしいものがある。
To the people of the north, silver chocobos are symbols of good fortune, and the mere sight of one potentially meaning the difference of a failed harvest and a bumper crop, according to Gav at least. こいつは銀チョコボの羽じゃねえか。どこでこんなもんを？実はマーサの宿で。そんなことが。銀チョコボは警戒心が強いようだ。俺が寝床に足を踏み入れてしまったせいで、もうあそこには帰ってこないかもしれない。ようやく移り住んだんだろうが、人を襲ってるようじゃ先は長くなかっただろう。お前が気にすることはない。それにしてもさすがはクライブ、大したもんだよ。話を聞きに行ったついでに奴の羽を手に入れてくるんだから。さて、あとは用意しといた彫り物に取り付けるだけだな。彫り物？ああ、お守りの本体ってところさ。お前が出かけてる間、一生懸命掘ってたんだ。こいつにはトートエイビスって魔物の骨を使うんだが、なんと新人のエンバーが手に入れてきたんだぜ。シド、聞いてください。適正試験の時の魔物トートエイビスをついに一人で倒したんです。すごいじゃないかエンバー、よくやったな。ありがとうございます。これでやっと試験に合格できた気分ですよ。よし、お守りの完成だ。どうよエンバー。すごく綺麗ですね。銀チョコボの羽飾りも骨で作った彫り物も。へへ、だろ。早速エッダさんに渡しに行かねえと。ああ、行ってこい。何言ってんだ。お前も来てくれよ。ほら、さっさと行くぞ。 Let's go indeed. It's in the infirmary. Yes, I would say yes, she's in the infirmary. Well, there are several children about. They're not that young. Alright. And there's Taya as well. 調子はどう？ Let's go with Taya. そうね。 What I truly like is to share my knowledge of healing and herb lore with the realm. Every cure seems like a miracle to the child who knows nothing of medicine. But teach her medicine, and suddenly a world without miracles doesn't seem so frightening. No sooner have your wounds mended than you find an excuse to go charging once more into the breach. お前のおかげだ。 But only because my wounds are mended. Thanks to the expert administration, is the best healer this side of the belt. お願いよ。 Save your honey tongue for Jill. You're talking about killing a god, Clive. While I may not have Gav's nose, I know danger when I smell it, and this plan reeks to high heaven. わかってるさ。 This will be the last time, I promise. 約束して。 That's what I'm worried about, you fool. Don't you ever think I'd rather stitch 1,000 ear cuts and never stitch one again? I do, thank you. Okay. 頑張って。 Alright. And here she is. Oh, there's you. クライブ様、ご機嫌うるわしゅう。ジョシュア様ですね。 His Grace and I often spoke on our travels, and a certain saying of his remains with me even now. Duty is the enemy of freedom. At first I thought that he spoke of his own plight. That though he was able to roam the land again, his duty to unearth the truth about ultimate prevented him from being truly free. But I came to understand he spoke not of himself, but of me. It was my duty to him that his Grace judged to be inimical to my own freedom. I believed that this is why he bade me remain here, that I might at last be released from my duty to him. Few others in his position would allow the cares of a humble attendant to weigh so heavily upon them, nor to take such drastic action in response. クライブ様、御身、おだ。 Is Edda? クライブさん。エッダ、体調はどうだ？ええ、おかげさまで。あら、お二人ともお揃いでどうしたんです？エッダさんに渡したいものがあってよ。なんでしょう。まあ、綺麗。
俺の故郷に伝わるお守りさ。隠れ家の仲間たちと作ったんだ。北部では無事に赤ん坊が生まれてくるよう、そいつに願いを込める。今はこの隠れ家のみんながあんたとお腹の子の家族だからさ。もらってくれると嬉しい。本当にありがとうございます。きっと元気な子を産みますね。体を大事にな。なあ、クライブ、これから一杯付き合わないか？ああ、いいだろう。おい、飲みすぎだ。いいだろう、今日くらいは。ガキが生まれるんだぜ。別にお前の子じゃないだろう。このご時世に奇跡みてえなもんさ。無事に生まれてくれるだけでよ。俺の袋は死の間際に女の子を産んだんだ。息をしてなかったけど、俺はその子の兄貴になることをずっと楽しみにしててな。こんな身でも可愛い妹ができれば一人前になれると思ってたんだろう。だから家族を一度に失ったあの日、悲しみと同時にふと思っちまった。ああ、俺は立派な兄貴になれないんだ。家族を殺されたったのにそんなことを。まったくひでえやつだよ。俺には人の上に立つ度量も力もない。結局他の誰かにすがらなきゃ何にもできねえんだ。シドやお前に比べりゃ俺はただの役立たず。絡み酒か？なぜお前に調査を任せると思う？ああ？単独で動けるやつだからさ。調査任務は危険だ。起点、度胸、判断力。どれも欠ければ死につながる。俺はまだ生きてるぞ。ああ、その通り。お前だから全ての任務をこなして無事に戻ってこられる。それにもう忘れたのか。少し前ロザリス城で俺たちの窮地を救ったのは誰だ？そりゃ俺だ。役に立ってるよ、十分に。ありがとうよ、兄弟。何かあったらみんなを頼むぞ。そいつはごめんだ。自分で何とかしろい。All right. It was very touching.
Gav really is a good dude. 飲みすぎたな。自覚があって何よりだ。くっそ、涼しい顔しやがって。さて、酔いを覚まして仕事に戻らねえと。クライブ。なんだ？ありがとうよ。あ。Alright, very touching. Gav is really a good guy. Wintermead, a potent potable made from honey collected in the Northern Territory's short summers and fermented slowly over the next 6 moons. Said to warm the belly on the North's cold winter nights. I said I was thirsty. Gav. Alright. Is that done? And that's... シド、無事に戻ってくるわよね。彼ならさ。Alright. Okay, now off to North Reach to do that quest. この町を軍の拠点。俺たち商人から稼ぎを奪うって。フィリップのやつはどうしたの？ Alright, so let's see how things 一緒 changed. に町を守って。Alright, Bill. クライブ、少しいいかしら。Yes. 青く光る魔物の出現に備えて、フィリップたちが周辺を警備してるんだけど、夜の帳や町の住民に協力してもらっても人手が足らなくてね。でも今の町の状況では兵士たちを頼れないでしょ。そこであなたの力を借りたくて、ノースリーチの警備を手伝ってくれないかしら。ああ、いいだろう。ありがとう。助かるわ。クライブがいてくれてよかった。警備のことは。マダム・イサベルはいらっしゃる？私がイサベルよ。お嬢さん、あなたは？サビーヌと申します。町を騒がせている賢人の娘の方が伝わるかしら。今日はあなたにお願いがあってきました。オリフレム公の娘さんが私に？クライブ、さっきの話は。後でいい。続けてくれ。サビーヌさん、詳しく聞かせてもらえるかしら。私は父の民をないがしろにする横暴なやり方にずっと反対しています。マダム・イサベル、あなたも父と話し合いを続けていると聞きました。ですがたやすく意志を曲げる方ではありません。一人で立ち向かっても無駄なのです。それじゃあお願いというのは？ええ、私に協力していただきたくて。私たちが力を合わせればこの町から父を追放することもできるはず。穏やかじゃないわね。父の考えは国あってこその民というもの。国のためなら民は犠牲になっても構わないと。このままでは皆さんの財産は徴収され、ザンブレクを再建するのに使われるでしょう。そのような横暴はあってはならない。父は間違っていると思いませんか？昔からそうでした。民だけではなく私のことだってあなたも不満に思っているのでしょう。今こそ徹底的に抗う時なのです。ダメよ。抗うだけだと争いにつながる。私たちがやらなければならないのは、手を取り合ってこの町の危機を乗り切ること。時間がかかっても説得しましょう。わかりました。マダム・イサベル、あなたのことはもう頼りにできません。私は私で動くことにしますから。それでは失礼します。面倒なことになったな。あんな態度で迫ってもオリフレム公の反感を買うだけでしょうに。それに彼女、
何よりも父親への反抗心が見えるもの。まるでただの親子喧嘩。確かに。ごめんなさい、話の途中だったわね。周辺の警備のことはフィリップが取りまとめているわ。マルシェにいると思うから彼に話を聞いてみてもらえるかしら。わかった。よろしく、クライブ。Alright, this may actually resolve itself. But yeah, she's a bit of a firebrand. A hothead for sure, with daddy issues. Surprising, considering who her father is. 一緒に町を守って。君だけが頼りなんだ。だが、そうは言っても。Captain Irons for what? フィリップのやつはどうした？Just over here. マダムがお偉方から守ってくれるって言うんなら喜んで。 Makes sense. オリフレム公はここを軍の拠点にするために住民の皆さんに力を貸し。だからお願いです。父を追放するために力を貸していただけませんか。落ち着いてくれ、お嬢さん。今はそれどころじゃないんだ。危険な魔物が町を襲うかもしれない。なんとかしなきゃいけないんだよ。なんとかすべきなのは父の方でしょう。もう結構です。他の方を当たりますから。それでは失礼します。彼女に捕まってたのか。ああ、人の話を聞こうともしない。あれじゃオリフレム公と一緒だぜ。さっきイサベルのところにも来ていてな。父親と喧嘩をしたくて仕方ないようだ。マダムにも迷惑を？そんな場合じゃないってのに。それでクライブ、何か用か？イサベルから警備を手伝うよう頼まれた。そいつはありがたい。人手が足りなくて困ってたんだよ。それにちょうど例の魔物を目撃したと知らせが入ってきたところでな。奴らが現れたのか。それも何箇所かで一度にだ。クライブ、早速で悪いがそのうちの一つを見に行ってほしい。いいだろう。どこに行けば？グエリゴールの涙の湖畔だ。よし、すぐに向かう。ありがとう、クライブ。Okay. 俺は別の場所を見てくる。また後でな。And the Akashic, whatever the hell they are. Gregor's Weep. 行くぞ。King is going to cause problems. 奴らだ。町に近づく前になんとか片付けなければ。Alright, you don't gotta do anything. Shiva. Come on, come close. Yeah, Kira this. Right, there we go. I'm not sure normal humans could actually deal with that. 倒したか。おい、クライブ。そっちはどうだった？お前から聞いた通りだ。ひとまず片付けておいた。そうか。助かったよ。しかし、以前はオリフレム方面だけで、この辺りでは目撃されてなかったんだが、奴らが増えてきたってことなら、また向こうに現れてるかもしれない。
確認した方がいいだろう。そうだな。今から見てくる。クライブ、あんたは町に戻ってくれ。少し厄介なことになりそうなんだ。何かあったのか？オリフレム公の娘さんが住民たちをけしかけてな。みんなも乗せられちまって睨み合いになっちまってる。まったくこんな時に。分かった、行ってみよう。フィリップ、お前も気をつけろ。ああ、状況を確認したら俺も町に戻るよ。それじゃな。Yeah, I mean, he's causing trouble. He's also causing trouble. They're both causing trouble. Both of them, father and daughter. Just causing lots of trouble. それは違います。ノースリーチの人々を追い出すなんてとても許されることでは。聞きなさい、サビーヌ。民とは国あってのものだ。ん？国という剣と鎧があってこそ人々は安心した暮らしを享受できる。その国が失われた。剣なくしてどう戦う？鎧なくしてその身をどう守る？我が身一つで生きていくことができるのか？だがまだわしがいる。兵もいる。町もある。ザンブレクはよみがえるよ。唯一神グエリゴールもきっとそれを見守ってくださろう。おっしゃることはわかります。だからこそこの今、国というこだわりを考え直すべきでしょう。二人ともいい加減にしてちょうだい。親子喧嘩ならよそでやって。今この町は青く光る魔物の脅威にさらされてる。みんなで力を合わせて立ち向かわなくてはならないの。祭りごとに口を出すな。サービーヌを垂らし込んだのも貴様か。娘をどうするつもりだ？どうもしない。お嬢さんはあなたと話したいだけ。自分の娘の言葉ぐらい聞きなさいな。あなたも父親への反抗でこんなことをしているならやめなさい。ノースリーチを巻き込まないで。ツインサイドの知れ者カルラ。貴様の調べはついている。ベアラーと駆け落ちまでしたイカれた女め。やきもちかしら。彼と愛し合うことができて本当に幸せだったわ。クライブ、オリフレム方面はやはり魔物だらけだ。しかも相当だぜ。兵の再編もまだ終わっておらんのに。一旦ノルバーン砦まで引いて体勢を整える。何をしておる？早くせぬか。戦う時が来たわよ、みんな。このノースリーチの町を、家族を、友人を、愛する人を守りましょう。さあ、手を取り合って。やるぞ！おい、お前ら、マダムを待たせるな。以前決めた配置だ。町を守るぞ。ほら急げ。そんな、なぜあの女に。俺たちはみんな夜の女王を愛してるのさ。It's not about her status. It's about her actions. みんなに指示を出してきた。戦える者たちで手分けして町を防衛。奴らが現れたら、撃破に出る。ありがとう、フィリップ。
残りの住民には後方支援に当たってもらいましょう。怪我人が出たらすぐにここへ運ぶように。分かった。伝えておく。俺も力を貸す。あの魔物の勢力がどれほどなのかわからない。少しでも戦力があった方がいいだろう。フィリップ、壁の外側を警戒してくれ。湖畔に現れた以上、あちらからも来るぞ。よし、腕利きの奴らを集めて警備隊を編成する。だがあんたは？俺は直接オリフレム方面に撃って出よう。奴らとは戦い慣れてるからな。できるだけ数を減らしておく。頼もしいが無茶はするなよ、クライブ。二人とも気をつけてね。大丈夫だ、マダム。この町は必ず守るさ。ああ、俺たちに任せろ。Alright, let's deal with these many enemies. Okay. Now. The problem is the entire city was locked. A humongous aether flood. Really not useful, not helpful, not good at all. That is actually quite a few of them. Okay. Goodbye. Ah, Giga Flare. How I enjoy using you. Right. No. Oh, bloody hell. Alright. Get rid of the weak ones. I mean, really? What? Okay, sure. I thought I'd... No, I guess not. There, much better. Holy hell. Oh yeah, normal humans certainly aren't going to be able to kill an Undertaker. Here, Giga Flare for you. It's a gift, really. Truly kind. Let me diamond dust you. Then limit break. Gonna win up there. I'm gonna avoid that, thank you. Why am I doing it like that? That's silly. That's very silly. Still, I dealt with the big ones and the genuinely tough ones. Let's hope it's enough. 今度こそ終わりか。この辺りの魔物は全て倒したようだ。町の様子が気になる。すぐに戻ろう。Indeed, let's hurry back. Alright, people are still alive, so it looks good.
無事だったか？ああ、大丈夫だ。オリフレム方面の魔物は片付けた。フィリップ、そっちは？ああ、怪我人は出ちまったが、壁の外側に現れた奴らはなんとか倒したぜ。まずは一段落か。よかった。これで少しは落ち着くといいのだけれど、二人とも本当にありがとう。手を取り合うか。私はこれまで民の上から国を見てきた。町を作り、法を作り、民を導いてきたつもりだった。いや、違うな。民は私が導くべきものだと思い込んでいた。そうしなければ民は決してまとまらないと。それがどうだ。こうして民が手を取り合う姿を間近で見ることになるとは。国などなくとも民は一つになれるではないか。あなたも町を守ろうとしたことに変わりはない。ただ国という存在にとらわれすぎて私たちのことが見えてなかっただけ。その通りだ。サビーヌ、お前が正しかったな。お前の言う通り、第一に考えるべきは民だったのだ。すまなかった。いえ、私も間違っていました。お父様にとてもひどいことを。私は民のことを思ってお父様に意見しているつもりでした。でもただ自分の話を聞いてほしかっただけなのかもしれません。お前の思いに偽りはない。私がきちんと向き合っていれば。二人ともこの国への思いは同じなのよ。それは私やこの町の住民もそう。思いが同じなら進む道も同じにできるはず。だからこれからはみんなで手を取り合って助け合っていきましょう。ああ、そうするとも。ありがとう、オリフレム公。さて、怪我人をこのままにもしておけないわね。夜の帳で受け入れの支度をしないと。みんな、お先に失礼するわ。マダム・イサベル、強い方だ。この苦難の時代、民を導くのはまさに彼女のようなものなのだろう。ええ、私もあの方のようにみんなで手を取り合おうとしていれば。まだまだこれからだぜ、お嬢さん。マダムに言われただろう。これからみんなで助け合っていけばいい。あんたたちはもうこの町の住民なんだ。一緒にノースリーチを守っていこうぜ。フィリップ様。そうだな。私も心を改め、民と共に歩んで行こう。もう大丈夫だな。イサベルの様子を見に行ってみるか。Very good. They realized. 大丈夫かい? They realized the things they needed to realize. Like him realizing force isn't the way to go about things. You need to convince people. They should want to do it themselves, not be forced to do it. Otherwise, it's just going to result in failure when people inevitably go, "You can't force me, and I don't want to." イサベル、怪我人の受け入れは進んでるか？何か手伝えることがあったら言ってくれ。ありがとう、クライブ。もう大丈夫。そうか。あなたには何度も助けられたわね。あんたは町の分裂を恐れていたな。この町をそこまで思うのは何か理由が？長い話になるわよ。構わないさ。聞かせてくれるか？私は昔
クリスタル自治領にいたの。あの頃の私は自治領でも名が知れててね。ひいきにしてくれる客も多かったわ。でもそんな日々にも終わりが訪れた。恋をしたのよ。それもベアラーの青年に。人とベアラー、許されない恋だった。私たちの関係が知られた時、彼はひどい罰を受けたわ。だから一緒に逃げ出した。行くあてなんてなかったけど、さまよい続けて死を覚悟した時、この町にたどり着いたの。夜の帳ではみんな優しく接してくれた。いつも温かい寝床と食事を与えてくれた。そして何より愛する彼を見とる時間も。ここで亡くなったのか？ええ、体の石化でね。でも最後は二人で穏やかに過ごしたかった。ここの人たちはそれを叶えてくれたわ。それに彼が亡くなった後、私が何もできなくなっても支え続けてくれた。たくさん迷惑をかけたのに、困った時はお互い様だって、みんな笑顔でね。夜の帳で一番大切なのは手を取り合うことだって。だから私も同じようにしたいの。ノースリーチのみんなと。それが夜の帳への恩返しだと思うから。ありがとう、イサベル。話してくれて。やっぱりあなたと彼はよく似てるわ。あなたは彼のような人のために戦い続けている。それはあなたにしかできないことよ。ありがとう、クライブ。今回のことでノースリーチは本当の意味で一つになれるかもしれない。住民も兵士もオリフレム公もお嬢さんも、これからみんなで手を取り合って町を守り続けていく。だからあなたも見守っていてね。ああ、必ず。It's a very tragic backstory she's got there. Vale signboard. The emblem of the Vale, Northreach's famed house of ill repute. The town is the gateway to the imperial capital of Oriflame. But waves of old money and new lap against the opposing sides of the Great Wall. Oh, I got Orichalcum for it. Oh, that was worth doing. I mean, it's a side quest. It's always worth doing anyway. But it's very much worth doing. 彼で最後かしら。もう少しよ。しっかり。壁の外側にまだ何人か負傷者がいるんだ。手を貸してもらえないか。ええ、任せ。最後まで戦い切れたのは君たちが武器を運んでくれたおかげだな。 This helmet is very echoey. Found a pretty decent people. 何をお探しで？ What exactly is it you have? Ah, the favor of darkness. Okay. Holy. はい、どうぞ。おすすめの品よ。ちょうどだね。おすすめの品よ。That's some expensive freaking illustration balls. どうもね。 Okay, that's everything on this continent, right? Yes, that is indeed everything. Okay, now. I need to go down to Halfcombe for duty undying. Alright.
1 second while this is loading. Alright. Click. Clickety clue. I've got to head down there to see you. Oh. Oh, is this her house? Yeah, it was. Well, I mean, it's still there. It's just, you know, the infinite amounts of Akashic need to be dealt with before they can really move back. And then, of course, there's the ones that are thralls to Ultima directly. Those ones really are, like, infinite in number. Since they don't need bodies or anything. They just spawn directly out of the air. Alright. Let's get this. Let's find out about Mickelberg. The side a bit. Ah, it's through this door. This is a town through here. Oh, yeah, there really is a town through here. Oh. Huh. Actual set of people on this continent. 一体これは。お前さんも呼ばれたのかね？呼ばれた？いや、別の用があって来たんだ。まさかこの辺りに人が生き残っているとは思わなくてな。そうか。あんたたちはこの村の住人なのか？ああ、わしはな。他の者は呼ばれてきた者たちだ。彼らは何をしているんだ？儀式だよ。かつてバルナバス様がもたらした古き教え。ここはその祈りの場なのだ。救い主様の手でわしらはアカシアへと生まれ変わる。なんだと？ああ、どうか私たちを無垢なる存在に。救い主様、我々にアカシアの生を。属性の苦しみからお救いください。これが救世主信仰だとでも。一つ教えてくれ。この村に装束姿の男が来なかったか？ああ、彼には世話になっている。今はこの奥にある家におられるはずだ。すまない、邪魔をしたな。アカシアになることが救いだと。今は第三石を見つけるのが先か。奥の家へ行こう。They've got the problem of the fact that their god doesn't care about them at all. What's this? Chronicles of Vivkavar. Being a collection of tales as recounted to His Most Exalted Majesty, Lord Bjornhard of the Veldemark. As you are no doubt aware, Lord Bernhard, there was once a race of men who commanded the most forbidden of forbidden magics. But did you ever hear tell of the Executors? Who was charged with driving out these heretics? The order had its origins in the Crystalline Dominion, by whose ruler's decree it was tasked with the protection of mankind, and sent forth to extinguish the forbidden magic wherever rumors of its use might arise. Having in due course succeeded in their mission, and having driven the
the utterers of the unutterable from the land. These secretive souls withdrew from the stage of history, never to be heard from again. Oh, so it's a little bit of information about that book. About the executed. 教団のものか。それは幽筆様のブローチ。もしやクライブ様では。ああ、そうだ。教団の第三席だな。ええ、いかにも。シリルに頼まれてお前を探しに来た。さようでしたか。申し訳ございません。閣下にまでご面倒をかけてしまうとは。知らせが途絶えていたそうだが、この村で果たしたいことができてしまったのです。我が主命よりも重んじたいことが。村人たちの祈りをご覧になったでしょう。彼らは休むことなく神への祈りを捧げ続けています。神に日ごと祈りを捧げ、我欲を捨て、無垢なるものへと生まれ変わるその日を待つ。無垢なる存在になりしとき、救い主はその手を差し伸べるであろう。この教えを信じて、私は救世主信仰を調べるうちに彼らに出会い、信仰の深さに胸を打たれました。どうしてもその願いを成就させてあげたい。そう思い、彼らの手助けを。これがたとえ教団の戒律に背くことだとしても。願いを成就することがどういうことか分かっているのか。はい、理解しています。彼らの願いとは、すなわち自我を捨てアカシアになること。閣下には信じがたいことかもしれませんが、彼らにとってはそれが救済であり信仰ですから。そうだ、調査の件でしたらご心配なく、こちらの報告書にまとめて。ご用心ください。外で何か起きたようです。俺が様子を見てくる。ここで待ってろ。Their faith shall not be rewarded. Well, I mean, they want to die, essentially. Which I suppose their faith will be rewarded then. Oh, there's a flood. これはエーテルだまりが。くそ、今行く。Well, they want to become Akashik. こんな時に奴らまで。一気に叩く。Do they not understand what is required for their faith? They don't get it? Your faith requires you to die. To give up everything you are and become nothing. 今度はなんだ。Oh, it's gonna be a big one then. Yes. また厄介なやつが出てきたな。Titus. すぐに型をつけてやる。そこか。Timing, bad. There, better. No. I have a gift for you. Go getting wrecked, loser.
was a... Alright. This one's almost done. Yeah, there we go. One diamond dust. I probably should have just kept it for after the stagger had ended, but... Alright. Here's the 4th level. While I'm at it, Giga Flare for you too. Damn. Gosh darn. That should kill it? Yeah. Alright. Another fallen iron. Very good. Quick puppet. 大丈夫か。おい、しっかり。村人たちはアカシアになることを心から望んでいる。それが救いだと信じていたから。私も同じ。何もかも失った私にとって不死鳥教団こそが全てだった。だから分かっていても彼らが信仰に準ずることを否定できませんでした。ただそれだけ。申し訳ございません。閣下のお手を煩わせて。こちらが調査をまとめたもの、どうか右筆様に。ああ、確かに受け取った。見てください。彼らは救われた。Well, now they're all dead. Saved? No, they're just dead. We've just become literal husks. Oh well, what can you do? 彼らは救われた。か。シリルに報告しなければ。Yeah, let's do that. Get the report to him. Saved. They almost certainly just dead. Certainly cannot recall that savory. Saving. お戻りになられましたか。ご無事で何よりです。
第3隻から調査報告書を預かった。お前に渡しておく。審査いたします、閣下。して彼は死んだよ。ミッケルブルクで異物の襲撃を受けて丁重に弔ってきた。さようでございましたか。あの村にいた救世主信仰の信徒、彼らはアカシアになれば救われると信じていた。人の身を捨てることが救済となる。第3隻はそんな信徒たちのために命を落としたんだ。願いを叶えてやりたいと言ってな。そしてそれは叶えられた。人らしく生きるということは人らしく死ぬことを意味します。ああ、シドが言っていたな。人として死ねる場所を作りたいと。自らの死にいかなる意味を与えるか、それを決めることができるのは当人だけ。誰に後ろ指を刺されようと、誰に理解されまいと、そのものの選択であるならばそれが全てでしょう。不死鳥教団の教えを信じ守り順じる、それが我らの生きる意味でもある。だが彼は教団の信仰ではなく村人たちのために死んだ。お前たちにとってそれは許されるのか。彼は最後に自分を信じ自分の思いに準じた。これもまた一つの信仰のあり方。何より人として本望であったと思います。そうか。シリル、あの者の名を教えてくれないか。これまでに見落として殉教した兄弟員たちの名も、知り得る限りの人々の死を、彼らの思いを覚えておきたい。俺の大義のために。承知しました。早急に名簿をご用意します。根性の宗主ジョシュア様に神社を、我ら石翼のと誠良き務めを賜りました。閣下、どうぞお心のままに大願を果たされますよう。それが命を落とした同胞への最上の鎮魂となりましょう。Alright. Ooh, play hard sideboard. And another orichalcum. Oh yes. The emblem of the Undying's headquarters in Taba, the village is home to the finest leather workers and lapidaries in Dalmekia, who are little aware that their affable new neighbours are a member of a secret society sworn to serve the Phoenix. Another orichalcum. I think that's 3 orichalcum. I just need to get the other things so I can craft the weapon. Oh, and they opened up my mind. Collect 6 signboards. Very good. That would be... yeah, okay. Right. 1, 3, and 2. Let's go to here. Nobody's tool first. Got this massive ass wall. Why am I like this? Why? I question it. I do. What am I at? 4,500? I'm gonna max diamond dust. Yeah. I only need 2. 確かデーベンウィット城塞に隣接しているんだったな。
Alright. Akashik fodder. Huh. Even the orcs are becoming Akashik. Sucks for them, but... it is what it is. Huh, there's a random lich here. Whatever, I'll kill it. Okay. Oop. I guess I'll get full. Why not? Alright, let's see you go. You're only level 38. I want to see what level you're interrupting me. That first bit is very damaging. There. Alright, just up here past these bomb. Okay, Purabolus is... oh. Come here. Alright, now. Time to enter here and rescue these bearers. Doris, 無事か。待たせたな。いえ、問題ありません。少し辺りを調べてみたのですが、多くのアカシアが徘徊しているようです。この状況、囚われたベアラーたちはもう望みを捨てるには早い。まずは調査してからだ。二人で手分けしよう。俺は1階を調べてみる。では私は2階を。また後ほど合流しましょう。Okay, you handle that, I'll handle this. 誰か生存者がいればいいが、確かにこの状況では。とにかくまずは手がかりを探すか。I take it she went this way? いいものがないか1階を調べよう。 Yeah, she went that way. Or is that just Akashic enemy? Balmung Dock, writ of designation. The Kingdom of Wellwood hereby designates this facility a prison for the entertainment of bearers, both foreign and domestic. The purpose of this facility is to rear and train a Kuza beast for deployment in the field. Aforementioned purpose is a matter of strictest secrecy, and any mention is therefore to be punished by death. Captive bearers have been provided solely for the perusal of the aforementioned purpose. Express permission is required for use of any bearers in any other capacity. A Kuza beast. 軍用魔獣の管理もしていたのか。まだ潜んでいるかもしれない。注意して進もう。I have no idea what the hell a Kuza beast is, but I'll be killing it. She went upstairs, I do believe, so. Man.
Alright. Take more documents. Recommendation concerning Kuza beast deployment. The Kuza has long been recognized as an especially aggressive species. This being the case, it was hoped that successful deployment of the battlefield might be a means of inflicting heavy casualties on the enemy. In exercises conducted thus far, however, the beast has proven incapable of distinguishing between allied and enemy combatants. As such, deployment alongside regular troops is not recommended. Proposed instead that bearer captives be employed in order to draw enemy focus, and the beast then driven them into a fray. With the beast then driven into a fray in order to achieve maximum benefit with minimal loss of Wildover lives. 軍用魔獣の訓練だと。しかもベアラーをおとりに。ここに彼らを収容していたのもそのためか。Oh, I mean, the kingdom doesn't exactly value anything. Or anyone. They don't value themselves. Why would they value others? Memorandum on Kuza beast feeding. A recent supply shortage has left us with insufficient resources to feed the Kuza entrusted to Arke. Fortunately, the creature was observed to kill and consume the bearers assigned to fight beside it in a mock battle, conducted as part of its training. The beast was further observed to enter a state of visible contentment upon feeding in this way, suggesting that live bearers may even be its preferred source of sustenance. While this behavior is unexpected, it's not unwelcome. Bearers no longer of use for training purposes can now be repurposed as acquired. ベアラーを魔獣の餌に。命を何だと思ってるんだ。Well, I'm gonna have to kill this Kuza beast, whatever the 手がかりらしいものないか。生存者も見つからない。一旦ドリスと合流しよう。 Oh, the stairs are right there. I'm gonna go the other way though. Unless, of course, it's locked. Which would be inconvenient. But it makes sense. Yeah, it is. Okay. Let's go upstairs. It's going to be in there. I'll have to kill it. Well, I hope the person she was looking for isn't already fed the beast. Oh yeah. That's what you get. Alright. Worth it. Very much worth it. Okay, I want to have a potion. Here, have this. Cooldowns on that is so freaking low. Alright, in here. ドリス、1階には手がかりも生存者もなしだ。そっちはどうだった？ええ、こちらも同様です。見つかるのは監獄に関する文書だけで。ここは単なる監獄ではなかったのですね。まさか軍用魔獣の訓練にベアラーをあてがっていたとは。魔獣には人の何倍もの極を誇るとの記述がありました。そんな相手にかなうはずもない。囚われたベアラーの中には幼い子供から老人までいたようです。おそらく兵として使えないものもここで処分していたのでしょう。ああ、ベアラーを魔獣の餌にすることでな。そんな、なんということを。他には何かなかったか？鍵を一つ見つけました。2階では使えそうなところはありませんでしたが。だとしたら1階の鍵なのかもしれない。まだ入っていない場所があったはずだ。俺が調べてこよう。ドリスも後から来てくれ。承知しました。
Well, it's distinctly possible there are, in fact. Bear is still alive. The beast's still there, after all. So I guess if they are still alive and we rescue them, the Kuza beast's going to pop out because it wants to eat. It's not exactly going to get anything from eating Akashic ones because, you know, they don't function. They just disintegrate into air. Alright, open sesame. An amber. Roger, not bad. Oh. There are bears still alive. Ooh. I'll help you in just a second. Great. There's at least one bear still alive.誰？生き残りがいたか。ここに残っているのは君だけかい。兵隊さんはみんな化け物になっちゃった。他の人もあいつに食べられて。あいつ、軍用魔獣のことだな。シド、その子は。隠れ家で保護する。ドリス、頼めるか。はい。怖かったでしょう。でももう安心よ。ねえ、シャドウィックは？え？あのね、シャドウィックがあいつから逃がしてくれたの。それでね、あいつをやっつけてみんなを守るって。お姉ちゃんたちのこともシャドウィックが守ってくれたんでしょ？それは。今のはまたあいつが来たんだ。シャドウィック、助けて。まさか軍用魔獣。それにしてもこの方向は。俺に任せろ。お前はその子を守れ。わかりました。シド、どうかお気をつけて。Yes, I shall. あれが軍用魔獣。奴を始末しなければ。It's a blue behemoth. 入れないか。I mean, I don't think you could let it live anyway. Look at that thing. The blue behemoth. Who's a beast? Rank A. Ah, it's an actual thingy one. Nice. That means it should give me some material. Give unto me your flesh and bone. Alright, Giga Flare 2. There, much better. While this is aggressive, it's not spamming meteors yet. There's the reason why I said yet. Oh, fuck. Come on. No. Brick. Oh, man. Mega Flare is just so good. Tier 4 Mega Flare, just so worth. Anyway, die Kuza beasts.
Yeah, Mega Flare is worth it. I want to upgrade Giga Flare to the max too. Alright, gimme. Another Behemoth Shackle. Okay, that's okay. I wanted something better than that, like a craft, Otadamarong. やったか。シド、お怪我はありませんか？ああ、大丈夫だ。これは。なぜ書物が。ドリス、見覚えがあるのか？ええ、間違いありません。かつて私がチャドウィックに送ったものです。そうか。彼はこの魔獣と戦っていた。あの子を守るため最後まで戦ったんだろう。チャドウィック。もう他に生き残りはいないようだ。あの子を連れて帰ろう。わかりました。チャドウィック、今度は私が守るから。You want to take the diary with you? Well, at least the little girl gets to be safe. ずっとあの子の面倒を見ていたのか？はい、一人にしておくのが心配で。ですがあの子、ハイデマリーも少し元気になったようです。救うことができて本当に良かった。そうだな。だがチャドウィックのことは残念だった。いえ、シドが軍用魔獣を倒してくれたおかげで彼の最後を知ることができましたから。最後まで弱き者を守る。私の記憶にあるチャドウィックとどこも変わっていなかった。勇敢な男だったんだな。少し聞かせてくれないか、彼のことを。はい。かつて私とチャドウィックはあの奴隷商人の下で使われていたのです。私たちはベアラーの身でありながら教育を受けました。すべては彼女の使いやすい道具になるために。ですが、さまざまなことを学ぶにつれて、この世界に疑問を抱くようになったのです。そして、私たちは逃げ出しました。自由を求めて。あの後、彼と再会することはありませんでしたが、思いは変わらず、私と同じだったようですね。彼もまた、自由のために戦い、間違いなく人として死んだ。ええ。ハイデマリーはその証でもある。だから今度は私が守っていきます。石の剣の名にかけて、彼が最後まで戦ったように、私も最後まで戦い続けます。頼りにしている。Yeah. Be best if you don't die, though. But it's a noble goal. The breath of darkness. The Bergungini Akurda. Okay. Missive, I am only going to check the blacksmiths. I want to see. What do I need? Yes, but I'll tell you all about them when I get back again. I mean, it should make the reconciliation possible, though. Yeah, it should make reconciliation between bearers and unbearers possible, though, because of the world exploding. Right. Yes, the only thing I'm missing is another dark steel. So I need to find thingy. I already made these, and... Right. Yep.
I need a dark steel. Well, また来いよ。 hopefully one of these has it. Let me see. Oh, there might actually be some new hunts. I need a dark steel. I'll only get something like that from an S rank. I think. Well. Let's see. Because I already killed Terminus and Thanatos. Masterless Marauder, that's an S. A rank there, the Grim Reaper, and Knight of the Splendid Heart and the Penitent Gator. Okay, first, I will not do those. Right, let's first go into the little thing. I'll do those after I finish these side quests. And that is a big... Why did I... How many times do I have to do this? That is probably the bounty. I mean, look at it. A frickin' behemoth. Yep, a behemoth king. S rank. Alright. And I wasted my thing. Yeah. All right. That's a big freaking tornado. Okay, Behemoth King, you are one big fella. Alright, Mega Flare, go. Giga Flare, go. Ow. You rude fella. There we go. Got Cyclone, Blizzard, and Limit Break. I'm not even sure what I dodged. But yeah, pure skill. Oh my. Oh. Ow. Ah, that was bad timing. Horse, huh? And fuck. Oh no. Does that mean? There. Cast it at least. One Giga Flare, please. He's broke. There you go.
Not what I'm after. I want to do that. Jeez, you are insane. Apocalypse. Oh, goodness me. That's... yeah, okay. Okay. Fucking hell. Oh, that's a big one. There you go. Have a good go for it. I should have moved closer to the end of it, but whatever. There. No more of you. What you get for standing in my way, pal. 23,000 XP. Okay, not bad. Really? Level 48. Another Behemoth Shackle, another Orichalcum. Speaking of Toggle, is he, Nope. He hasn't upgraded any further yet. Shame, really. And I didn't get the material I needed. Oh well. I think a decent amount of Orichalcum at least. Right, into this village again. Already wiped out the regular enemies. Alright, into this guy's house. Let's see, Royal Intelligence Training Report. In the wake of the tragic fire at Cair Norvent in 873V and the subsequent depletion of our most highly practiced intelligences, all mainland strongholds were instructed to redouble training in clandestine maneuvers, improvised weaponry, and assassination techniques, and dispatch promising volunteers to Stonia for inspection. This report details progress made by the stronghold of Garnick in reinvigorating Wellowwood's ranked of esteemed intelligences. Complete botany of Banes. Eiterfotida, or tail of the wyvern. White flower and black of root, the latter of which gives out an inky gall when cut or crushed. The tribesmen of Northern Storm prick their skins with oaken needles soaked in such, drawing curious patterns about their arms and legs in honor of their heathen gods. The goal is passing toxicate. That a single drop taken by the mouth may result in cramps most painful for 5 days and 5 nights, or if applied to a wound, certain death. Should a slip of the needle end a young warrior's life, it is said his skin print failed to find favor among the heavens. Folklorist Fabulary. The Moogle. No spirit or sprite appears more often in Valthasian folk tales than the humble Moogle. Though they occasionally painted as mischievous souls akin to pixies or imps, most stories depict them as clumsy yet congenial spirits who delight in helping mankind with their daily labours. Said to have sweet tooths, leading to the common superstition that one must not leave cakes or other sweetmeats uncovered overnight, lest naught remains but crumbs come morning. In appearance, they're described as being covered head to toe in soft white fur, except in the small dark wings which they are somehow able to take flight, and the brightly coloured pom-poms that protrude from the tops of their heads. And yet there is one detail regarding the Moogle that most find more remarkable than even the orbit that tops its brow. The fact that the creatures actually exist. Preposterous, I hear you cry. Everybody know that Moogles are stuff of legend. I quite agree, but every legend has its basis in truth, and in the case of the Moogle, the fact may not be so dissimilar to the fiction. Ancient bestiaries list the white mole whose feet do not touch the ground among the beasts of the realm, and the illustration beside the name, why, none other than the Moogle. Of course, it is true the creatures are not known to still survive in the twins in the modern day. Perhaps their miniature wings carried them to other climes. Perhaps they were hunted to extinction. Or perhaps, just perhaps, they do still live among us, hidden away from human view. From a distance.
Chapter 16. The Fall of the Bearers. The emergence of the first magic adepts was widely heralded as a gift from the gods. Indeed, the tide with which those with the gift came to be commonly known is most likely a contraction of Bearer of the Heavenly Blessing, the wording used by the tribunes of the time. Those born with the blessing were lauded as living crystals and granted high office and plentiful reward for their status as chosen ones. Over the years, this reverence for their kind would become full-fledged religion, led by the bearers themselves, of course. A development that would prove fateful. Yeah, because you end up getting obliterated. The divers nations of the time were unanimous for their disapproval of the founding of the church, while the authorities had for years welcomed bearers into positions of power in their own structures of state. They were mistrusting of an organization led by bearers, forebearers. Efforts were immediately made to chasten the church and its followers, banning members from holding office, evicting adherents from their homes, and breaking up meetings by force. The church responded by forming a volunteer army to resist this persecution, and yet it continued, creating a cycle of ever-increasing bloodshed and rancor, and a growing rift between those born with the blessing and those without. What began with beatings and street clashes would eventually spill over into an all-out war that consumed the greater part of the twins for nigh a generation, and decimated the population of men and bearers both. The Deluge of Blood that stained the land crimson left an even more lasting mark upon the minds of the Velsthian people. After the Bearers' last resistance was crushed, the nations of Velsthia came together to sign the Continental Accord that initiated the system of slavery that persists across the realm to this day. The well-known phrase, bearers are other than human, has its roots in the bitter war of the years before, being the unblessed's only excuse for their calamitous refusal to allow the blessed to decide their own destinies. これだ。よかった。残っていたか。この内容が真実なら。Alright, I'm gonna get attacked by something crazy, aren't I? Executor. まさかとは思うが、金書を持ち出そうなどと考えてはいないかね。金書？貴様、執行者が。おお、我々を知っておいでとは。ならば話が早い。貴様が持ち出した金書を速やかにこちらへ渡せ。これをどうするつもりだ？さて、私個人が決めることではないが、いずれにせよ、それに記されたすべてが永遠に葬り去られる。なら、できない相談だな。これをご所望する方がいるのでね。やれやれ、仕方ない。残念だが、力ずくでいただくことにしよYou presume to kill me? Yeah, good luck, bro. 随分と手荒なことだ。Inquisitor, right? Yeah, okay. Just staggered already. Bruh. My sense of timing is impeccable as always. Why, I missed entirely. But immediately right. There. You cannot pry this book from my hands. It is my book now, until I give it to someone else. Okay. That's just appearing out of nowhere. 見事な腕前だ。貴様から奪うのは難しそうだな。なぜこの書物を狙う？外観の処刑。それは
人の嫉妬と強欲の記録だ。持たざる者たる人が持てる者たるベアラーを数を頼みに虐げ陥れた恥辱の歴史。貴様はその記録が正しいと思うか？さあな。慎重すぎるな。剣の際に比べいささか凡庸な答えだ。まあいい。歴史の解釈に正しさは存在しない。事実の羅列にどんな意味を与えるかの問題でしかない。故に人の数だけ正しさがあるのだ。貴様が正しいと断じれば貴様にとっては正しくなるように。目的は何だ？我々執行者は人の守護者、人を害する知識や伝承をこの世から葬り去るが務め、それだけのことだ。今回は貴様に譲るとしよう。世界は狭い。またどこかで会うことがあるかもしれん。ではな。待て。消えた。Guys, just teleport. ひとまず隠れ家へ戻ろう。ビビアンに届けなければ。But first, I will return that after I go to the Bad Bach Conservatory. Yes. I mean, in the end, a bunch of bearers attempted to gain more power than they had by forming a religion worshipping themselves, and that didn't pan out. I think you can just distill it down to that. In the end, they got all of them oppressed. Because, you know, the exact same reason lots of this shit's happening now. Because people didn't want to give up power. And not only did they not want to give it up, they always wanted more and more and more. ここが孤児院。名簿が見つかればいいが。No one's ever happy with what they have. You've always got to have them. I already killed these enemies too. Alright. See what you have. Chest. Bad Bach Conservatory, Riv Incorporation. The Kingdom Wildwood hereby incorporates this institution wherein juvenile bearers are to be granted the opportunity to give themselves in service to the state as soldiers. Any succumbing to the crystal's curse or otherwise perishing are to be disposed of with all haste. The graveyard is strictly reserved for the uncursed. Bearer disposal within its bounds is punishable by death. Conditioning schedule. Today's exercises will consist of the press yard, 20 sandbags for such duration as instructor shall dictate. The furnace. Burn intensity will be gradually increased. Live combat. 1 to 3 hellhounds, depending on performance. こんなものは訓練じゃない。ヘルマンの言ってた通り、劣悪な環境だったようだ。Now, let's see, I've recently learned my own daughter was among the children turned to stone by the brutal training I subjected them to. I not so much as the thought of her since handing over to the authorities as a babe, but inquiries with the military confirmed it was her. I've been torturing my own flesh and blood. And now I see her everywhere. Today, one of the children smiled at me in hope of receiving a few scraps from my table. It was her smile, the smile she inherited from her mother, the mother I killed for giving birth to a bearer. Their ghosts have all come back to haunt me. My daughters, my wife, all of them, all those children. So many have died at my hands. I can bear the guilt no longer. And so I've decided. Tomorrow I too must die. It'll be the last order I give to these poor wretches. Last torment I subject them to. I will command them to tear me limb from limb, and inter my cursed corpse beneath the white tree whose crooked hands reach to the sky in supplication. Beside me, my shame, my curse. The record of all their names, all those I have wronged. ここの院長が書いたものか。記録というのが気になるな。白寿とやらを探してみよう。I've no doubt he went through it, considering. A level of guilt that is entirely unbearable. That one there is the tree. 三方へと天に伸びた白寿。これか。
Give me one book. なんとも不気味な木だな。根元に何かありそうだ。少し掘ってみるか。この手記はベアラー管理記録とあるが。I guess he did go through with it. Let's see. Labacatory register burial loss. Hands 10 years old, lithification. He died stone. Alfred 9, succumbed to conditioning. Franz 12, lithification. Paulina 10, emaciation. She should have been fed better. Bruno 11, disciplined for attempted flight. Johanna 12, disciplined for attempted flight. Disciplined results in death. That's not good. Reinhard 9, succumbed to conditioning. Marta 10, succumbed to conditioning. Lothar 12, lithification. And Dietrich 11, emaciation. Well, I'm guessing Marta was his daughter. これはベアラーの名簿。くそ、こんなに多くの子供たちが犠牲に。しかし院長の筆録に死体を埋めさせるとあったが、そんな形跡は。Oh. ここにもアカシアどもが。 Just indeed. Just the best for getting rid of the weak little enemies. In the meantime, you get beat, bro. Good. Yeah, man. That's an annoying ability you have there. You finally stopped doing it. Thanks. I'll get 2. Annoying. There you are, all gone. Alright. Yeah, let's get this registry back to him, and then deal with the other one too. You go, Herman. ご無事のお戻り何よりです、シド。それで、ベアラーたちの名簿は見つかりましたか？ああ、それらしいものがな。拝見します。これは。そうでしたか。院長の筆録に。だが白寿の下にはそのベアラーの管理記録しかなかった。あるはずの院長の死体も生き残ったであろう子供たちも、それからどうなったかはわからない。そうですか。シドに持ち帰っていただいた管理記録、ここに記されているベアラーの名は確かに昔共に暮らした仲間たちのものです。ハンス、ロタール、みんな孤児院での生活がまるで昨日のことのように思えます。仲良くなった子がいても気づけばいなくなってる。毎日誰かが
命を落とすようなところでした。よく生き抜いたな、ヘルマン。私のこの命もみんなの犠牲の上に成り立ってると思うと。お前の命のために仲間が犠牲になったわけじゃない。仲間を思う心がある限り、彼らはきっとお前の命と共にある。はい。私は死んでいった仲間たちのこと、この悲劇を書き残そうと思います。あんなことが二度と起こらないように。亡くなっていった仲間たちが少しでも報われるために、そして生き残ったかもしれない子供たちが今もどこかで元気にしてると信じて。ああ、しっかりな。ありがとうございました、シド。協力していただいて感謝しています。Excellent. Ooh, 1,000. Not bad. Breath of Ice Mesmerize. Ability. Yeah. Okay, let's see. Need another 1,000. And that will give me roughly what I need, I think. Then I'll master all of Shiva's abilities, and that'll give me an achievement. Alright. Get to Vivian. Then there's hunts and everything to do after. ビビアン、お前が欲しがっていたものだ。From a distance. Very valuable information in there. これはまさか本当に。ありがとう、クライブ。実を言えば半ば諦めていた。すべて執行者に処分されたとばかり。奴らとは書物を手に入れた時に勝ち合ったが、どうやら今回は譲ってくれるらしい。執行者は言っていた。人の数だけ正しさがあるのだと。たとえ真実でなかったとしても正しさになり得るだろうか。そうだ。だからこそ決して誰かの正しさだけで世界を覆ってはならない。それはいつしか必ず価値観の歪曲と思考の拘束を生み出すことになる。ベアラーの歴史なぞその最たるものだよ。そういえばこの書物はお前が学者を志したきっかけらしいな。そのことか。これの著者は異端者だったのだ。万国一致で処刑されるほどのね。異端であることは時に物事の真理に近づく方策となる。孤独を代価として枠の外に立ち、世界をつぶさに観察するということだからな。この書物は人の輪の外にいた私に教えてくれた。私は人を観察する機会を与えられているのだと。それこそが私が世界に関わることのできるたった一つの方法なのだと。今でもお前は人の輪の外にいるのか。この隠れ家に来てからというもの、どうにも頭の冴えが鈍った気がするよ。いささか人の輪に近づきすぎたのかもしれん。ならばその輪の中から観察するのも悪くない。そう思うようになった。案外居心地のいいものだとね。だからこの世界を守ってくれ、クライブ・ロズフィールド。そのためならビビアン・ナインテールズはこの地のすべてをお前に捧げよう。ああ、必ず。Alright. Interesting philosophy you've got there. I think the truth is much more objective than that, personally, but hey. A Scholar's Bonnet. Vivian Ninetail Scholarly Headway, awarded to her upon completion of her studies at the University of Canva. Give the men and women of this benighted world the gift of truth, make them believe in you as I do. Alright.
Oh, there's even more of them. And there's another quest. Let's see, the Wailing Banshee and Wellerwood, Garnock. Also, Hipposeer and Sandbrick. Pendants get there. Cursebreakers came across this creature while searching for survivors near the abandoned village of Garnock. Misled by the abomination's appearance and thinking she might be a local woman, they went to offer their help, but soon it was they who were seeking salvation. The survivors say they can still hear the screams, both those of the white and those of the fallen comrades. Let's see, the Grim Reaper. There's a saying among the Imperial soldiers of the Northreach garrison: steer clear of the drowned tower, lest the spectre's sickle reap your root. They speak in typically uncouth terms of the thrall that dwells within the Aether Flood, the one whose frightful aspect in command over lesser minions would be to mark him as a high-ranking member of his species. And of course, Knight of the Splendid Heart. Those are right beside each other. Most pilgrims to the holy capital of Oriflame pass through the Penitent's Gate on the road from the Royal Meadows. Of late, however, a knight in shining armour is elected to station himself beside the sentence, accusing any and all passerbys of being Sid the Outlaw, the one who led Prince Dion down the path of destruction, and challenging them to a duel to the death. Okay. Let's get こんにちは、クライブ。こちらがあなた宛てに届いた品です。 a new dawn. Continental acclaim. If the drunken Kelly captain I shared a table with last night is to be believed, word of your exploit has made its way across the seas to the great continent. What is more, she claims that there are those who would see you flourish, herself being one such woman, Gareth. Genji gloves. どうぞ。 And unsigned. Every epic starts with a single word, every symphony a single note. This is but the beginning, and for all shall be your legend told. Forever shall your legend be sung. 今お渡ししますね。 There we go, careful whisper to obtain all the available items from your payrons. 覗きに来てくださいね。 Alright, let's see about this. What are the Genji gloves? Is it here? Yeah. Oh. Just straight up increases damage dealt by 5%. That's not bad, really. It's kind of okay, actually. Let's see. Wasn't there a quest available or something? I guess it's just in notes. I'll do the hunts. I need to take those final bounties so I could get the final frickin' upgrade from the weapon. Well, the final upgrade for now. Let's see. Making amends. Concern for Jill. Though our icon brought her much suffering, the loss of Shiva was heavy on her heart, and we'd be poor friends indeed if we didn't seek to lighten that burden, even but only a fraction. Or we depart for the skies. I'd speak more of this on private. ジョシュアの言う通りだな。相談してみるか。Yeah. Priceless. Let's see. The Wages of Fate? Do you remember what you told me that night at Phoenixgate? That wild fate of Rosaria sits on my shoulders. The fate of its dominance sits upon yours. But we are both... Are we not both dominants of fire? Does not the flame of our forebearers burn in both our hearts? Should I not protect you as you have protected me? You've chosen to be my shield, and I'll let me choose to be yours. Is this not what our father wanted? What Sid wanted? To cast aside fate and forge your own paths. Grant me this, Clive. Let me be your strength. Joshua. To try unity, bringing together 3 men from different backgrounds is not to be without some difficulty. However, come together we did, for a better Valsthea. The tri-unity is but a first step, a longer, more bitter journey awaits us all, one that will almost certainly end in hardship. Yet, what matters most is not the destination, but what we can learn from one another while on the road there. You've paved that road for us with your courage, Clive. Now we must have the courage to walk in it. Loving Uncle. Hideaway welcome. Edda seems full of the silver bowl we give her. So much so, she's been taking to setting atop her belly as she rests. To hear her tell it, the rascal kicks something fierce when she does too. Sounds like we've another finder on our hands, and none too soon. I could hardly wait to teach our newest little cursebreaker everything I know, though I suppose we can all celebrate first. No need to get ahead of ourselves for now. That was Gav. That which conquers all. Here, not long removed, when you last placed yourself between us and peril, I sit and pen yet another letter in which I try to find the words to somehow express the gratitude of an entire town. Still, something feels different about our latest triumph. Where in the past we leaned ever so heavily upon your good graces, this time we found strength elsewhere, in ourselves. Our hardship has shown us that which should have been apparent all along. We are not as different as we want to believe. Does a peasant love his homeland any less than a noble? Does a bearer love his family any less than another man does his own? Is it
It is this love that has united us and given us true strength. Should every thrall, Akashic bandit, and brigand in the realm come charging at our gates, we will not fret, we will not falter, we will fight, and we will win. Isabel, a note of thanks. My Lord Marquis, I write to thank you for the kind consideration you have shown for those whose names are written within the pages of the Book of Martyrs. I know that it moved them deeply to know that the first shield of the Phoenix laments their passing. Though each and every member of our order stands ready to sacrifice their lives in service to the Phoenix, I don't doubt those who were taken before their time go with regret for the long years of duty left undone. That they should live on in the memory of a proud son of House Rosefield, such as yourself, should surely go some way to soothing their sorrows. May the Phoenix's flame ever burn in your heart. And making amends from hypocrites. Master Clive, I'm aware there are matters of much greater import which demand your attention, but should you find yourself a moment, I bid you visit me in the shelves. That I might ask a single favor concerning His Highness Prince Dion. Okay. ハルポクラテスから頼み事とは珍しい。書庫に行ってみよう。Alright. A tale to tell. Okay. Well, first things first, I'm gonna save. I'm gonna save. Also gonna go off. Next time I will finish these side quests, and then I will, of course, do all the hunts. I will go kill the boss. So, thanks for watching, anyone who watched, and goodbye.